Kuɛ luny jɔw, luɔnyɛ jɔw, luɔnyɛ jɔw, luɔnyɛ jɔw, luɔnyɛ jɔw. Nɛy da̱ŋ rɛw tɔ cä nɛn tɔ. Mɛrɛ ŋa̱t kä lɛl nɛy da̱ŋ bärɔw. Mɛrɛ ŋa̱ jiɔaay. Luɔnyɛ jɔw, luɔnyɛ jɔw ciɛ marä kɔ. Thank you. Ciɛ la wäl bärɔw. Dit mama U-turn kuɛ jɛ dit in diɛn mi ca pan gak kɛ dit. Oh. Dit pan gak mɛ rualɛ lɔŋ a. Welcome, welcome, Mama. Thank you. Welcome, Mama. Yeah, welcome, Mama. Liɛŋä ŋa gua mui? Liɛŋä ji̱. Okay, good. Thank you so much, guys. Nɛy diaal kɔn ci liɛp gua̱a̱th ma ci lɔcdan tɛth ci man a ben dit pan gak ca la ŋa̱t kä dee record dɛ. Take a problem. Thank you kɛ request cia lɛl ba yɛn itin kɔn cia go̱r dee lɛl. But thilɛ ŋa̱t dit mi ŋa̱c yɛ mi la dit pan gak mi dee nɔn jɛ rɛy yɛ ciek pan gak, by the way. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na mama ci lɔcda tɛth ɛn ɣöö jɛn a tɛmɛ kam nan kä system nan kɛnɛ ni jiɛ. Kɛ la page la kuac a tak tɛr lɔ. Tɛn iti ŋuan la kuac a report iti ŋuan la jiɛk. So tɛmɛ la gɔ kɔn banɛ history dan ɛ cak ɛ banɛ jɛ cuɔp yɛn ɛ dial kɔn tɛmɛ ka dɔk la tɛmɛ kuɔn. Liep bɛ ma. Yeah, so jɛn mandan nɔmɔ, mandan ni Nyacol ni Mɛr la Ciek Kueny Nyaŋ. Mama gua̱a̱th nan bi history dan bi nyɔk kɛ ma tuɔ jɛ thin a gua̱a̱th ɛ dan ɛ kuany kɛ gaari thin ɛ päl kɔn ɛ thin cäŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bi ku tuɔɔn ni jɛ kɛ ɣöö nɛ kɔn diaal ka gui̱ kä ka lipä. Kuɛ lac dan kuɛ jɛ cia a history nɛ mɛ kɛ kui̱ cop kumɛ kä dan jɛlɛ jɛlɛ gua̱n kɔn. So ma bi kam gua̱a̱th mɛn tɛmɛ kɛ jɛn biɛ ku tuɔɔk gua̱a̱th ɛ dan nɛ tuɔɔk kɛ kuany thin ɛ kuany kɛ gaari thin ɛ jɛn gua̱a̱th päl kɔn ɛ thin cäŋ. Thank you. Go. Hello, and tëëkɛ mi tɔt mi cä mi̱th buɔ̱n ni kä ka̱y Benson raar kä Kuba. Benson ci ka̱y ni jɛ raar kä ɣa̱dɛ. Ka̱y raar kɛɛl kɛnɛ tɛt mi cɔal i̱ Nyawelo. Kɛ wurɛ cɔal i̱ Tap Liɛnu. Mi ka̱n ci wä Mɛrkɛ mi an ci yiëëdɛ wä jiɛn. Nyɛn kɛ ŋa̱r dan diɔk tɔ cua kɛ ŋa̱c. Jɛn gɔaa la ɣöö ŋua̱a̱ dan ɛ wäkɛ kumɛ da̱a̱k thi̱n ɛ ca ga̱a̱c jiö ji̱n bi gua̱a̱th naŋ ɛ Gäräŋ. Cɛ wee i̱ gua̱a̱th ba ka̱m kuɔt a tɛm. Jɛn i̱ Gäräŋ ɛ jiö i̱ kuɔt a tɛm ɛ wur mi te nɛy kɛɛl dɔɔr wal gua̱a̱th lɛn. Te nɛy kɛɛl i̱ kä Nyanya wan. Thilɛ mi thuɔ̱k mi bɛ lat gɔaa ni ɣöö kän ni ɛ ji̱n. Jɛn cu ga̱a̱c lo̱k. Mɔ i̱ ga̱a̱c lo̱k ɔ. Cu kɛn ɛ ɣɔn ala ko̱r mi tɔt mi cua ga̱a̱r cua kä luaak thi̱n ɛ buny. Cuɛ Benson kuany cuɛ duɔl. Te i̱ täŋ. Ciɛ rɔ balagu kä Bolith buny. Ɛn jɛn cua gar. Cua kɛ juɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p kiɛr mbok. Mɔ cua kɛ juɔc. Cua wädiɛn kɛ räth. Ɛn wanɛ mɔ cu gar lɔ loc kä ɣöö la̱t kɛ kumɛdiɛn. Ɛn jɛn cu na ga̱a̱c kɛ Abdalɛ. Cu kɛ Nyanya tuuk wä puɔm. Ɛn kui̱ mi cu nɛy diaal. Cu nɛy diaal cu dhiɛc ni kɛn dhiɛc mɛ ci dhiɛc kɛ dundan mɛ tekä Jubɛ mɛ. La ɣöö cu lät la ɣöö ja̱a̱ŋ nuäärä. Duŋ kän nyuɔn duɔth bä. Thilɛ ɣɔw kumɛ mi dee rɔ jiɛc walɛ. Duɔth nyuɔn kɛɛl kɛ Gäräŋ jɛn cu nuɔ̱ɔ̱r tɔ kɛl kɛɛl tɔ cu mak ku yu ram ku wa bä kä rɔadɛ. Bi ram ɔ bä kä rɔadɛ kä ki̱i̱r ɛmɛ. Ɛ raan amni lat amni mɛ cɛ yɛ pac jɛ. Ɛ amni ni kä thokdan. Yu bän mani mɛ cakɔ ben käny dɔɔr. Cuɛ bi nyɔn ni ɛ wɛɛn ɛmɔ kɛ käni. Jɛn cuɛ ku te thi̱n ɛn ɛmɔn ɣöö ku garɛ rɔɔdiɛn ɛ kual tëë ci duɔth kä kɛ tɛɛk ba kɛ ti bi ma luny bɛ te nɛy ti kual rɔɔdiɛn. Ti wä kä Nyanya tuur. A wanɛ mɔ cuɛ te ciɛŋ jiääk mi di̱i̱t mi ce̱t kɛn ciɛŋ jiääk te kä Jubɛ mɔ. Cuɛ lɛni näk bä lɔ̱ŋ ɛn Kiir Nyäl Diɛŋ ɛn kɔn nuarɛ tɔrɔ. Jɛn lämän te dholi Pan Gak ti cuɛ wä käp kä mi cɔal i̱ tɛɛdɛ. Ti la tac kɛ wä tim tha. Jɛn la ɣöö ti ciek ɛn tɔrɔ kɛ ti ci tuɔɔk ni mi. Ɛn wanɛ mɔ mɛ ca kɔn mi arba mi kamsa kɛn mɛy te mɔny mɔny te kɔn. Tëë ci ben kɛ kɛ. Cua kä cu bä ruɔl. Ɛn jɛn cu taykä kɛnɛ tim tha cuɛ wä kä mi̱i̱dan. Ben diɛn raar cu jam muth cuɛ mi̱i̱dan guäl. Ben jam muth raar. Jɛn cu kɛ tayk tin kɔŋ ku wek kɛ wä. Ɛn ga̱a̱c wee dueer. Kä jam muth. Ɛn jɛn kän thiac jak ɛ wa näthin. Ɛn wanɛ mɔ ɛn ga̱a̱c ɛn wurɛ mɛ la cal i̱ duɔth guetdɛ. Nyiman in di̱i̱t dapɛ tuut yan kulaŋ cɔal i̱ Nyɛluɔw. Mia̱thin in tämɛ Nyɛluɔw tuut. Ɛn jɛn mandiɛn kɛl Ciek cual i̱ Nyayil Buɔy. Ciɛ cu te kɛɛl kɛn cuɛ lan duɔth kɛn jɛn buth. Rɛy muckilɛ kä nɔmɔ ɛ cal kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱r thiac jakä tɔt mɔ bi ram ɔ wee bir kui̱, bi ram ɔ wee bir kui̱. Jɛn te buth kɛɛl kɛ ga̱a̱y te duɔth kɛɛl kɛ kumɛ SPLA. A wanɛ ŋɔ. Cäŋ ni ɛn gat wee kuɔth ti la lat kɛ wa̱a̱ kɛ näk jɛ tɔ. Dee kua̱ ɣöö lia̱a̱ mi cɛ ca. Thilɛ ram mi ciɛ bär mi luɔtdä jɛ ca wä bär ni ka̱a̱c. Dun ɣöö kɛn tekɛ ni dham mi dan la kɛn gir ni nɛ kueŋ lɛt ni kiɛn la ka guan kɛ ga̱a̱c. Then cua gir nit cua bär lɛtdɛ. Gir nit jɛn cu kulɛ marɔ cuɛ kulɛ tɛm minɛ kɛ wä lipdɛ. Ɛn jɛn duundɛ ɣöö ni dan tekɛ kɛ dɔw mi cɔal i̱ dɔw wek guɔr mi ca nöŋ ni. Dɔw ma ci na ŋuth kɛ jɛ. Kä ci di̱t i̱ cam la thɔn ni guɔpdu kɛɛl kɛ lɛw. Ɛn jɛn wä ga̱a̱c wa jɛn i̱ kɔn in dan diɔ̱k. Wa ŋi̱i̱c wä nyuɔn ŋi̱i̱c ni kɛ yɛtdɛ. Mi ca ŋuɔ ɣän ca bär kä nyanya wan ɣän ŋa̱c kɛ rɔ kä nyanya wan inɛ. Then cuɛ wä jɛ bɛ wi̱i̱ nyuɔn. Then ɣän la wa lɔŋ mi tëë ram mi bi la thiec kä ɣɔɔ. Okay. Okay, kän jɛn puɔ̱nydɛ mëëdan ɛ nak kɛ jɛ kɔ jɛn tëë kɛ history mi ala lat kɛ na ca wee jɛn i̱ cua nak kä cua kuny. Cua ben nyɔk kɛ ma ka̱n gɔ jɛ raar ala wee cua nyɔk kɛ duec. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba ben nyɔk kɛ duec kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kä kɛn kɛ ŋa̱a̱ni tëë kuɔth kä wa jɛn i̱ cɛ tekɛ run. Ka̱n lia̱a̱dɛ ka̱n ŋa̱l ŋa̱c guam mɔ diri nɛy la lär cin ni wee jɛn ŋu ma ka̱n ŋi̱i̱ni lia̱a̱dɛ. Kɔ tɛmɛ cɛ jɔɔy kä ji̱ ji̱n tëë kɛ 3 days. Cua kulɛ ba ŋa̱c ni wee jɛn puɔ̱nydɛ ca na. Ɛn jɛn ɔ lɛ wä ɛn jɛn. Ɛn ɛ tey kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn jɛ ɛn jɛ teni kɛ ruɔn. Ca ŋäc ɛn ɣöö ca ga̱a̱c ca na. Ɛn jɛn kä nɔmɔ Abdal ɛn ɔ lät jɛ mɔ ŋäc ji̱ SPLA. Lakin ca kɛk cäŋ ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɔ ca kɛk thi̱n. Ni ɣöö ca ga̱a̱c nä mi ciɛ kɛ dee bar ji̱. Jɛn la lar kɛ ni ɣöö cɛ wä cɛ mɛy wä tha̱a̱ny kä tëë mam rim cɛ wä thi̱n. Jɛn nɔmɔ ci Abdallah cɛ yɛ liŋ thok ran. Riɛk mi di̱i̱t ba ni mëë cɛ ni kuɔt a tëë mëë ni kualɛ tir kɔm a ga̱a̱c. Ɛ la ɣöö cuɛ wä duɔ̱c cuɛ nän ni kɛ kɛɛt duɔ̱c ɛ jɛn ni kɛ kɛɛt ni. Ma mëë cɛ thoŋ ɛn Abdallah jɛn duɔ̱c kuɔt a temɛ. Kuɔt a temɛ ku la thɛbɛp kɛ liak ga̱a̱c. Jɛn. Okay. Cu mɔ lat. Okay. Cɛ rɛ mɛ kuɔt a temɛ ma la lo̱w jɛ ɣöö lar kɛ jɛ na ca ga̱a̱c ni wä. Ɛ Abdallah. Abdallah. Jɛ lo̱w jɛ mɔ ɣöö Abdallah Cuɔl, Abdallah, William Abdallah Cuɔl Dɛŋ. Okay, kä jɛn ŋu lo̱w jɛ mɔ ɣöö jɛn ba lar ca ga̱a̱c ca nɔmɔ cu raan te run ɔ. Ŋu lo̱w thi̱n ɔ. Cɛ rɛ mi tɛ tet kɛ lia̱a̱dɛ ciɛ lo̱w ni jɛ ɣöö bi kumɛ bɛ tɛth. Lo̱w ni jɛ ba liŋ bi ka wik. Kui̱diɛn wä kui̱ nɛ kui̱ ŋa̱c bä cäŋ ni ɛn dee mi cɛ wä ko̱o̱r mi ca ga̱a̱cdiɛn dhɔŋ kɛ näk. La ko̱r yɛn la ba ko̱r mi dɛy dɛy. Wanɛ mɔ wanɛ mɔ kɛ ni täŋ bä cɛ nyuɔn thiec. Cɛ jɛ nɛ riɛt yɛn ɛ la ɣöö in kuäär riɛt kär bi nɛ bi naŋ jɛn kä jɛn ɛ yɔn mac. Ca kuäär ca bi ka̱m kɛ räŋ mi thil mac mi cɛ yɔt mi jäl jɛn kɛ gaat kɛ ciɛkdɛ. Then cä nyuɔn thiec cɛ wee merä. Cɛ wee duɔrä tëëkɛ githɛ mi jäl kɛ nɛy mi mäni ga̱a̱c bä cɛ lat. Cɛ wee ca lar kɛn nɛnɛ ca lar i̱ tuɔɔk kɛ riet mi ca lar Ŋundɛŋ i̱ yɛn i̱ cuar a buuth. Ɛn jɛn ɛ yɛn i̱ cuar a buuth ɛ bia gɔcdɛ wä ji̱ jɔw ɛn ɛ jɛn kulɛ tekɛ thak ca kulɛ luɛŋni na ja̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ. Ɛn jɛn duŋ ɣöö ca wee cuar a buuth ɛmɔ jäl kɛ jɛ ɛn nyuɔn kä jäl kɛ jɛ ɛn ga̱a̱c. Ɛ jɛn kua thop kɛ nɛn kuäärkiɛn ti diaal ti ɛn ram ku thiath nɔmɔ lɛ kueŋ wi̱i̱diɛn. Jɛn ciɛ kulɛ gäyä kɛ ni mi a lar ɛ ŋundɛn cuarɛ a buth ɛ bia thak dɛ wä juat bia gɔy dɛ wä ji̱ jɔw. Okay. Jɛn gua̱a̱m dee ma. Okay, bal na jɛn duŋ wurɛ mi di̱i̱t in cual kɛ Gai Tuut ɛmɛ kɔn a bal. Kä ɛn kuenyɛ dan ɛ kuany kɛnɛ gaar yɛ jɛn ɛ jɛ riet ɛmɔ mɛ pen kɛ kɛn gaar ɛ wä bikɛ la kuäär gua̱a̱th ɛ dan ɛ jɛl kɛ dɔɔr thin ɛ duŋ kɛ jɛn ɛ ba thak dɛ wä bɛl ɛ kɛn. Ɛ la wä cɛrɛ mi ca riet ɛ la kɛ ca jɛ la rɔ. Wä kuany kɛ na thin ɛ ci dee ben thin ci dee lar na wä jɛn ɛ ciok kɛ cop ɛ kɛn ɛ ciok kɛ wä cop kä bil paam. Ɛ kä kɛn ɛ cua kuäär yɛn ɛ cua kulɔ kuany thin gua̱a̱ mɔ cuɛ jɛn ɛ gua̱a̱ dan ɛ wä duɔr wɛ ŋɔɔk thin. Deri ɛ mɛy lar nɛ yɛ ɣöö jɛn ciök ku tuɔɔk wä di̱t ni dan ɣöö jɛn mɛ wa kuäär kuany bi Gäräŋ ku bɛ nhiam kɛ jɛ. Ɛŋu mi cua thany ni dan ɣöö bi Gäräŋ bɛ nhiam? I̱ ciɛ bi ben i̱ ciɛ ba guɔ̱r Riɛk Macar i̱ di bɛ di gua̱a̱ mɔ go̱r nɛ yɛ wä den ɛ liŋ. Kɛ kuäär ɛ jam kiɛ jɛn kuäär wi̱i̱l pa̱a̱m ɛmɔ. Ya kɛ kuäär yɛn jɛn kuäär. Ka idiɛ rar kä jɛ lap. Ɔ. Tukdiɛn kɛ wä la ɣöö ɛn kä ŋa̱ri tekɛ kɛ rut ben go̱o̱l wu. Ɛn Gäräŋ ɛ jɛn la mugadam. Ɛ nyuɔn ɛ raay, den kɛr bi̱n ɛ raay. Ɛn ŋa̱r ma cuɔy. Cɛrɛ mi ɛ captain, mani gar ba ŋɔ̱, mani tot ba ŋɔ̱. Ɛn jɛn la ɣöö kɛ ŋuɔrkiɛn la̱ny kɛ rɔ. Ɛ cuɔp ɛ cup kɛ kä bil pa̱a̱m. Ka̱c rɔ bi liŋ kɛ gar bil pa̱a̱m. Gar bil pa̱a̱m ni ya bil pa̱a̱m wä yiath piny, kanɛ wä yiath piny la kumɛ mi ci wi̱cdɛ luɔc a lap. Ca wä lɛn rɔɔdiɛn kä cieŋkiɛn dɛ gɔw ti. La wä kɛ ba wä wä pɛy kä dɛrɛ kɛ ni dan kumɛ rɛy la tëëk mi ɣal dɛrɛ mi la wä kumɛ a duɔl kɛ thi̱n. La kɛn kɛ wä pɛy bikɛ bɛ ben, bikɛ bɛ da̱k rɔɔdiɛn bikɛ nyuur mëë wä gar wä ben. Cukɛ gar bɛ guic kɛ guic dɔ̱diɛn cukɛ a ber ber. Ka̱c rɔ liŋ. Ɛn jɛn gua̱a̱k ɛ cä gua̱a̱k mi tɔt kuɛn thi̱n cäŋ ɛ kä ɣöö gat lat jɔ̱ɔ̱r kuany tëëk mi la käny wi̱i̱dɛ. La käny kɛ pay wärɛw. Mi la naŋ rɔ cie yɔ̱ŋ jɛ kidɛ. A wanɛ mɔ mɛ i̱ gar cop. Muɔc rɔ kɛ ŋɔm kä ɣöö gär a dhɔl. Gar ti bä la dhɔl. Ba wee gärä kɛ kɛ ca kin ɛn cɛ tɛn i̱ rɛw kiɛ diɔ̱k ti cɛ dhil i̱ gärä. Kä lap, wär ɣɔɔ kɛ kuän kɛ liɛɛth kɛ cak. Bɛ i̱ kuɔw i̱ bɛ i̱ cam bɛ wi̱i̱ bɛ muthɛdɛ kueŋ wi̱i̱du. Lazim i̱ bɛ i̱ cam kuän ɔ. Nɛ i̱ gar jɛ guiy cu gar cu puɔt kä i̱ täŋ kä ŋa̱t kä bil pa̱a̱m. Cukɛ ben kä i̱ täŋ a kumɛ diɛn bä kɛn ben cɛ kälu kä bil pa̱a̱m kä ŋa̱t kä i̱ täŋ. Cua gar i̱ tiri cua kä yu ba̱ny kä bil pa̱a̱m. Kɛ nath Benson ni kɛ nath kɔaŋ kɛ ŋa̱ni. Ɛn jɛn la cäŋɛ ni ɛn Kiir lɔl ɛ luɔk ben bä ni kɛ jɔak la Kiir jälɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Wa miɛl a latdɛ ni bɔn ɣöö cɛ riey cɛ bä ba̱ny piny kä bal diet. Kiir bi kɛɛl kɛ wur jäŋ mɛ ba bä ni a gaca mɔgädäm yali Francis Ŋɔɔr. Ba bä ni kä thiac jak. An jɛ kä kambu. Ɛn jɛ la a wanɛ mɔ Gat Macar känɛ ni cak ben dhatu känɛ ni ben kä London. Gat Macar bi kɛ jɔa. Ɛn jɛ an tanzim kɛ liw lɛl kɛ jɛ ti jɔr. Tëë mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ nyɔl thiec. Okay. Tëë guam kän wä lɔcdu thi̱n ɛnɛn ɔ. Cä liɛŋ thi̱n ɛ guam ɔ math, lakin guam dɔ̱diɛn ɛ kɔ go̱r jɛn ɛnɛn ɛ kɔ jɛn mëëdan tëë kɛ history mi ci nɛ liɛŋ. Mi ca gɔ̱r jar i̱ bɔɔni lar kä jɛ ɣöö ɛn ɣöö bi na däk piny kɛ jɛ lar ɛ doctor, jɛn ɛ dan ɛ tha̱a̱ny jɛ kɛnɛ Gäräŋ. Ci Gäräŋ cɛ wee gal i̱ bi na i̱ bi banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ North Sudan. Duŋni ɣöö banɛ kuäär banɛ gua̱a̱l, but ci Gat Macar wee nɔ ba mun car ba ka̱m raar. Gua̱a̱ mɔ cärɛ mi kuël ɛ bä ben ɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ci ga̱r ɛmɛ ci kɛn party ni kiɛn jiath piny. Ɛ ca ɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛ kɛ ko̱o̱ŋ kac raar ga̱ni. In go̱ bi na kac raar ŋänä ɛ duŋ kuäärä go̱r kɛn i̱ kuäärä kɛn ka̱n. Ciɛ jɛn. Ala wä nyieny ni kɛn kɛ jɛ lap ala wä cärɛ mi dee ruc dee da̱a̱n ni ruc ɛ kɛn. Dee nɛ ci la rui̱ dee ji̱ South rui̱ kä dee North Sudan dee rui̱. Dɔ̱ŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ mi kel ko känɛ jɔɔy ɛn tämɛ ɣöö jɛn i̱ ka̱cni kɛ raar i̱ go̱r kɛ ni kumɛ go̱r kumɛ ŋän kua bɛ go̱r kɛ ben Gat Macar mɛ ci Gat Macar a kup a lar gua̱a̱th ɛmɔ dee temi tɛm di lat ti. Gua̱a̱ ɛlɛ ɣöö ɛn taban ka̱c raar ɛn kui̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ 83. 83 Gat Macar cɛ wä ben kɛ 84 ca kɛn tanzim mi tɔrɔ thuk kɛ lätni. Lakin cuɛ kueny kä mi cɔal i̱ high command cuɛ ben jɛ. And then ben ni dee mɔ bi̱i̱ kɛ mɔ jɛ kä Adith. Gat Macar ruetdɛ kɛ jɛn mɔ rom di Aprik. Wanɛ mɔ nyuɔnɔ ku jiö ji̱n ci bi wä piny. Ji̱n bi lɛ la waŋ däm nhial ɛn gua̱a̱ŋ. Bia lat kɛɛl in a na dɛŋ a lɔr bi tekä maktab yio̱o̱ni. Cuɛ wä wä. Cuɛ ku te thi̱n mɛ cäŋ ɛ ca ɣä käp ɛ mac jɛn ɛ naŋ duel wal mi wa dap. Wanɛ mɔ kä nɛy kɛ Libya. La luäk na Libya lo̱k ni meri Gaddafi. La te yio̱w te la ŋunɛ. Ɛn kumɛ buny te yio̱w te la ŋunɛ. Tëëkɛ wä tëë li da̱ŋ rɛw a ma̱a̱ri ti barbar mi cia li wä bi cɛ bɛl lɛ kɛnɛ di Africa Hotel. Kä män dhubat tëë te kä Iteŋ, män commando ri tëë la naŋ kɛ gaat kä ilac. Ca kɔ nyuɔ̱ɔ̱r in gua̱a̱mɔ. Ɛn ji̱ gɔal kua̱r ala gua̱ndit ala Gäräŋ. Tekɛ kɛ cieŋ mi la cieŋ piɛny inɛ. Kä mi ca li wä bɛ cɛ bɛlɛ. Kä ŋa̱t kä mi ca li Mexico. Wanɛ mɔmɔ wä Gäräŋ piny a ci Gäräŋ jiö, ci Gäräŋ riek jiö riek yio̱w ti la ŋuɔ̱n kɛ Libya ti. La dääni kɛ kä gaat ti tekɛ juath ti kä män gaat ni ti tekɛ juath ti. Ba ka naŋ kɛ duël wal kɛ kɛ. Yio̱w ti la ŋun buny kɛ ti ro̱ŋ kɛ kɛ ciëndä. Ma bä kulɔ piny kɛ mi kap kɛ yio̱w bi Nyandɛŋ. Bɛ ben bɛ bä ŋak kɛ Gat Macar. Ɛn biɛ moc yio̱o̱ni ti ci Gat Macar jɛ kä mɛ pay nɛy duɔl kɔn cɔw di pan. Kɛn wi̱c mään mɛ bɛ Gat Macar cu la̱t ti jiɛ. Bi Gat Macar ku ben kä ŋä kä hotel bɛ ŋä jiö mɛr ɛn bä wä piny. Cɛ jiö ŋu cɛ wee ciɛ la̱t yio̱o̱ni nɛ nöŋä kä London. Ɛn ciɛ Gäraŋ cɛ ŋä la̱t ti jiɛ. Cɛ jiɛ kä ji̱n a wër kä ja̱a̱th ruac wä lär yɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Cɛ wä kä ja̱a̱th ca wä lat kɛ nɛ nyuɔ̱ɔ̱n cɛ lɛ ni nyan. Kɛ nyuɔ̱ɔ̱n tɛ ni nɔ. Nyuɔ̱ɔ̱n tɛ kɛ pɔrɔn nyuɔ̱ɔ̱n tɛ piny. Yɛn ma cɛ lɛ ni nyan nɔ i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ku jiɛ i̱ gɔaa ji̱n bër. Ber kä jayni dhi̱ŋki kä kädet. Jɛn. Cua ben Gat Macar piny nɔ. Yɛ yu ben jayni kädet cäŋ ɛ bɔŋ gak kärɛ wä thi̱n. Jɛn. Jɛn gua lɛl ɛ kɔr thi̱n. Mɔ kuakä lɛ kärɛ ju mɔ cuɛ wä number 2. Cu mɔ rom nyuɔn kuay cuɛ wä number 1. Jɛn wä Gat Macar ɛ wee piny. Ma ba ku wä moc kɛ dee. Ma ba moc dee bɛ wä ti jiɛɛr ŋa ma wä ni bɛ wä tekɛ muckilɛ. Muckilɛ dɛɛni. Lunyä dee jɔw. Bɛ muckilɛ dee ku ben tuɔ. Kɛnɛ lä Makɔl. La tuɔ ingilab. Nyuɔn ku liɛŋ kä nyuɔn kä pɔrɔn nyuɔn ku jäkäraan nyuɔn jiö ji̱n woc rɔ wi̱i̱. Wurɛ mɔm mi wek wä ben ba i̱ ben kä ba i̱ yɛn. Then bɛ rɔ ku woc in ingilab bi kulɛ ben. Bi kulɛ ben tiap kä Nathir. Cɛ dee tok ni kɛn Ethiopia. Then Mi tëë mi dɔ̱ŋ mi bi nyɔk thiec tëë kɛ gua̱a̱m mi bä rɔ ben nyɔk wä thi̱n. Okay, okay. Ala gua̱a̱ mɔ, ala gua̱a̱ duŋ ti̱i̱t mɔ. Kä jiɛn Gat Macar go̱o̱rä ni käth dee mɛ cuɔp ku cuɔp thi̱n kä go̱o̱rä derɛ cuɔp gua̱a̱ dan ɛ kuɛ. Mɛ kuɛ jɛ wä lar thi̱n in wee jɛ ni bi naath bikɛ däk piny gua̱a̱ mɔ mi tëë gua̱a̱ mɛ ŋäc thi̱n kɔn ni dan ɛ ɣöö bi naath bikɛ däk piny. Ɣöö bi naath bikɛ däk piny ca gɔ̱r i̱ bɔ ni wa Gat Macar mɛ wä jɛ tha̱a̱ny kä North Sudan gua̱a̱ mɔ. Gua Garaŋ ɛn nɔnɔ, politik mi bär ɛn Garaŋ ɛn gua dan ɛ, gua dan ɛ kuël wä nöŋ ni Nubäni kä wee nöŋ Darpuri kä wee nöŋ ti cɔal ji̱ Nil Azraq la ji̱ Blue Nile. Kuëë kɛ lɛ nöŋ kɛ siasa di mëë cɛ kui̱ŋ lɔcdɛ kä ɣöö i̱ go̱o̱r kɔn i̱ lo̱k kɔn i̱ system mi te wi̱i̱ ŋa ruac ti nathɛ. Jɛn i̱ bäkɛ kɛn jɛ lam mi te diaal itɔ. Jɛn i̱ dan i̱ ci jɔɔc bä. Mëë derɛ wä ruëëc ni kä Khartoum dee nac kɛ jɛn i̱ dee kulɛ te kä Jubɛ. Ɛn jɛn siasa nɔ mi tëë lɔcdɛ kä ɣöö jɛn go̱o̱rɛ ni ɛn thokdan kɛɛliw. Ɛn jɛn. Okay. Ɛn ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö. Ku continue kɛ ma dɔ̱diɛn a go̱r dee piɛth thi̱n a ca liŋ a tämɛ ruac la di kalas. Ku continue kɛ ruac dɔ̱diɛn a wi̱i̱ mɔ dee. Oh. Gɔaa ɛn. Ɛn tiɛn a daraar kä yio̱o̱t bä kulɛ bä loc kä na dɔŋ ɛmɛ. Kɛn yio̱w tëë kɔn tëë kapä. Nyuɔnä jɛ yio̱w tɔ ba kä wä mi̱i̱n ni dee. Wanɛ mɔ jɛ lap juɔc kɛ ni jɛ kä kunsul kä Gambɛl kä mi cɔal kunsul. Then cɛ ŋi̱ jɛ yio̱w tɔ ba kɛ wä pä kɛ yio̱w buny ba kɛ mi̱i̱n ni dee. Then ɛ wanɛ mɔ ɛn ɛ ɣöö in gar dhatu ba man gi thuk jɛ. Ɛ gar pal i̱ thok wath. Gar pal i̱ thok wath duŋ ciɛ jɛn ɛ ca jɛ la kuäär kä Gambɛl ɛ process kä bä dee kɛ buɔ̱m. Ɛ kumɛ mi cikɛ la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri, whether ti rɔ kɛ kui̱ buny, kiɛ ti kui̱ jalap, kiɛ ti kɛn SPLA, cikɛ la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri. Ɛ la ɣöö gar pal i̱ thok wath, ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ kɛ mi cɔal i̱ riey nhial mi bo̱k. Ɛ SPLA ya wel mara, ɛ jɛn gar pal puɔ̱nydɛ ni thok wath cuɛ kɔt ni kɛ jɛ. Cuɛ wä bo̱k kä jiök kɔw te na ko̱r kä jiök kɔw nɔ. Jɛn. Kɛ ŋa̱ ni nyieny ni bä? Nyieny na kɛ jalap. Okay. Ban ma yi gar ji̱ kɛ man gi̱th thok ca te diaal ɛ te lat. Jɛn mëë ci kɛ kuan nɛy ti wä piny ti tɛɛr kɛ ko̱ri. Wëë lɛ köp te rɛkɔd ɛn gar pal. Cɛ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ luäk mi di̱i̱t. Rɛy SPLA mɛ. SPLA dee lar kɛ Nuääri. Kiɛ ɛn dee kɛ liw. Duundɛ ɣöö kumɛ mi tekɛ ti jiɛ tekɛ kääth mi te thi̱n kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɛ wä guiy. Cä kulɛ liŋ kä tuar mi ca kɛt ɛ pal mi dan kɛ ɣöö pal la bikɛ tuar ti thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Tuar mi ci pal kɛn mi dan kɛn gaari. La ram mɔ bä bä go̱r ɣöö cuɔth ɛ ta̱a̱ riɛŋä. Kɛn gari Nyanya wan te kɔn te la nɛy ka liŋ te ɣɔw kɛ ruɔt wi̱i̱ luɔɔthni. Kɛ cuɔl ca ni kɛ cuɔl ca go̱o̱r. Ni kɛ jɛn puɔ̱nydɛ wut tɛɛk ku la ba̱r ɛ kualɛ wä na thar yiëë ma luaal. Kɛ nɛy ɛ tɔ ka̱n kä kɛw. Ɛ kɛn gari ti kɛn te yiɛth piɛl i̱ ti. Ca duany piny ca Nyanya wan ɛ kulɛ tok kɛn gari Nuäär bä. Ca yɛ wä nyɔ duany piny ti ram no̱o̱n kɛɛdɛ. Ci cu wä jɔɔc ni SPLA. Ni SPLA, ɛn jɛn nɛɛni mɛn tɛmɛ bä cäŋ ni kɛn gari te kum mac lɛ duɔ̱c ti ci kulɛ li̱w ti min jɛ la bi i̱ buɔc rɔm a gaatkɛ. Kɛn buɔc ti kul duɔth tëëkɛ te can wuɔthkiɛn te ci li̱w. Ca kɛ bɛ riɛn ca lɛ ni ɣöö ɛn jɛ ɛn. Ɛ la ɣöö la ram mɔ bä bɛ go̱r ɣöö bɛ la ni ta̱a̱ riɛkdɛ. Bɛ in ta̱a̱ riɛk ram bɛ go̱r cuɔth jɛ. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ la ɣöö ɛn jɛn duŋ mi ɛ kumɛ mi la gua̱a̱r dee cäŋ ni nyuɔn mɛ nyieenyɛ kɛ Gaa-jaak. Cɛ wä pär kɛ näk ciɛ kɛ näk kɛ na ɛ wur mɛ cɔali Kiir. Gaari la tekɛ juɛt juɛt, tekɛ kɛ kua̱r dee ni ti juɛt kɛ kɛn. Jɛn tekɛ gua̱a̱ndan la ruac thi̱n la wee. In mac mɔ no̱o̱ŋ jɛ in puur mɔ gat cɔal i̱ puur i̱ gakɛ. Ŋäc ci RPG nam ci gua̱ndɛ nɛ cɛ nam. Jɛn in kui̱ la wee cäŋ puur jiök kiɛ cäŋ puur kuɛt. Jɛn in kulɛ tekɛ ko̱ri tëë kɔn. Cäŋ niɛn lo̱l. Ɣöö petrol dee lɛ kɔn wä cam ni jɛn. Ɣöö mi wä na kä ɣöö duŋ mi a kumɛ mi thuɔ̱k. Rɔ ni ɣöö tëë nɛy ti ci dee kɔn mi̱th ni kɛn kɛ petrol mɔ. Ma ci mi̱eth kɛ kulɛ wä ben go̱l mɔ kɛ ɣöö niɛn nɛn la nɛn ji̱ kɛ bä. Nɛn nɛy ti te thar wec kɛ nath Taban ni ma niɛn gar ma ca̱a̱r ma niɛn nyɛ jany. Lat diɛn ŋu kɛ ɣöö ɣän ben ti wä kan ma wä thi̱n ni Ecuador jalɛ. Tëë cäŋ mi a kulɛ thur kɛ bidio ŋuandan in kua gaat pithɛ kua gaat dap la cäkni. Ba lɛ dap thil nyin, ba lɛ dap tëë di ben ŋa̱t in petrol pay kɛ ni jɛ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kua lɛ mal kɛɛl kɛ pi̱w. Moc na jiay kɛ näk ɣɔk. Injɛ ɛnɛ. Ɛ la gaari. Cikɛ lät kɛ lät ti ci rɔ lot. Yɔ ɛn ben daraar mɔ. Kä yio̱o̱t. Nhiam mi tɔt ɛmɛ cɔal i̱ nya warɛga mɔ tekɛ Canada mɔ. Tëë run bärɔw kärɔɔdiɛn. Mëë bä nɛy mëë cɛ naŋ jɛ kä man. Jɛn jäl nɛy in duɔ̱ɔ̱p lɔɔkä nɔmɔ. La jäl yɛn kɛ tëth kä thil ram mi lɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ käp. Jɛn cɛ ti bɛy bɛy bä cɛ kɛ nɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ jäl nɛy thi̱n. Jɛn ani. Jɛn ɔ kɔl kui̱ mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi bi thiec kiɛ dee wek kɛ wä. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bä thiec go̱o̱r nɛy ni niɛn liɛŋ. Mi tëë mi wä thiec yɔ ba bɛ ben kä ŋa̱t ni ba wä jɛ kɛ jɔ. Go̱o̱r nɛy ni niɛn liɛŋ wä tukdun mi bendun kä a yio̱t ɛmɔ go̱o̱r liɛŋ dɛ lɔ̱ŋ. Oh. Ba ben tä kä a yio̱t ɛmɔ. Tuuk nɛy ni kä Makal cäŋ i̱ cäŋ ŋuɔ̱k ni kɛ. Tuɔɔcɛ ni kä Makal la ɣöö ɛn duel mi la ta̱yɛ thi̱n mi duel juay ni kä Makal kɛ ɣöö Makal leth ɛlɔ. Tëë guɔth i̱ mi ca lil ɛnɛ mi la ta̱yɛ thi̱n. Cu gaari ti dhok dhok ti kuecä ka̱n tha̱a̱ŋkiɛn mi nɛn dɔɔr ɛmɛ. Cukɛ ben bä kɛ ben duɔl in cäŋ. Kɛ wäär ɛmɔ ca rɔ muc kɛ do̱r yini cua ŋä jakä wa̱a̱ tɔ̱ duel mi tɔt mi te thok rɛɛk. Cukɛ nin thi̱n, cukɛ nin thi̱n ɣöö gua̱l dol i̱ ben dɔɔr kuec luɔtdɛ. Te nɛy duel i̱ kɔn wanɛ mɔ ɣän kɛ nya dhie yiër kɛ nya kuay. Ɔ wäkɛ däk piny ni kɛ thaa 5 ni bakä. Mɔ däk kɛ piny kɛ thaa 6 ci nyuɔnä ji̱ thäk dɛl mɔ ŋotdɛ tëëkɛ jäl mi bi ben. Ɔ wanɛ mɔ gula Gäräŋ. Gäräŋ cɛ kɔt kɛ taxi jow ni kä Khartoum. Cɛ ben cikɛ ben duɔl kän Makal. Cua ku lɔ te thät, cua ku lɔ te thät ŋa̱c kɛ dɔŋ bi na ben. Ma yikɛ thuɔk kɛ duɔl ɔ wä ni kä thaa 12 ni cuɛ kɔt cuɛ jiɛɛn. I̱ nyuɔn ben cäŋ i̱ nyuɔn i̱ jiök Gäräŋ cɛ rɛɛt piny. Jɛn gul ban nin nɔ ŋäc mɔ mɔ ca mat kɛn ɔ. Kɛn wee wa ma yɔt ɛ kɛrbini. Jɛn wanɛ mɔ cu nɛy ku lɔ wee lur ku jay wa kɔ ku cɔn kɔn gaat kɛ kua. Nɛy ku ben kɛn yöt. Jɛn. Ɛn jalam ni ti ri ti ci mac wä yɔti. La wä bäkɛ kɛ mac ruëŋ i̱ da̱a̱r ɔ. Ɛ kɛn i̱ ba nyuɔn bä käp ɛ kɛn. Cikɛ wa̱a̱t, ca dee wä dee wa̱a̱t bä käp ca jiɛ thil mi ca lɛl ji̱ wa̱a̱t. But ca nyuɔn mɔ ca ta̱a̱ mɔ kɛn. Min cä rɔ pur kɛ wuɔr nɔ kur nɛn nɔ min cikɛ ben wee cä ji̱ kɔmä cä yɛ kɛ run waŋ. Kä ka̱n kɔ la̱l lär ɛ kɛn. Wanɛ mɔ cuɛ ŋa̱ puɔ̱ny lä tëëkɛ top, cua top in dan yun nɛy ni ɛ tëë te kuayɛ lɛ ŋɔy jɛ rup kɛ ɣa̱l ti ŋɔy kɛ jɛ kɛ. Kuɛ ŋa̱ liɛyɛ kɛ jɔkdɛn ɛ nyuɔn. Mänä min ci jɛ lam ni jɛ guic ca gar jɛ kɛ ja̱a̱c. Ci kɛ rɔ jiɛc. Jɛn ca mäckiɛn kam nhial ca wee thiatu thiatu. Ya mäckiɛn kam nhial ina nyuɔrä jiɛc. Mi ca rɔ jiɛc ca i̱ nyuɔn bä wee pɛlɛ kɛ piny yɛn i̱ thatdɛ rɔ̱kä. Cikɛ wee lopkɛ a ci adɛth ni kiɛn pua̱a̱r ca kɛ nyɔam mi puɔ̱r kɛ kɛ kɛn ca kɛ kap rɛy thɔr biɛl. Nyuɔn kɛ jiök kä ŋu kanɛ kɔ la̱r lärä. Ikɛ wee kɔn i̱ ja̱l da i̱ ci lät. Wanɔ mɔ i̱ nyuɔn kɛ jiök. Ti liŋ ɛ tämɛ? Liɛŋɛ ji̱ lɔ̱ŋ ma. Ɔ. Liɛŋɛ ji̱ lɔ̱ŋ kä liɛŋɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Gɔaa, i̱ nyuɔn cɛ kulaŋ jiök cikɛ duɔl ni thiaŋ kɛnɛ kulaŋ cɛ kulaŋ jiök wä päth kɛ. Kä mi cɔal i̱ rɛt mi, rɛt mi tëë jɔw waw ni. Jɛn wanɛ mɔ ci kulaŋ kɛ wä päth kɛ kulaŋ. Cɛ wä kɛ, cɛ kac raar already kɛ nɛ ca kueŋ kä mac. Wanɛ mɔ ci kulaŋ kɛ wä päth ca kulaŋ joc kɛn. Jɛn kɛn jɛ lam ni te wi̱i̱ ti. Taban kɛ te la nak kɛ da̱ŋ kɛn puɔr kɛn ɛ nubini. Kɛn jalap, thilɛ ɣɔw jalap ni do̱l mi la näk na ni. Kɛn ti te wi̱i̱ ti. Puɔr kɛn nubini, kɛn te la näk ji̱ nubini, kɛn te la näk na lap di Thudan dhadu. Ciɛ kɛn ti te kä yio̱w ti thuɔl kɛ rɛy jiɛl ti. Jɛn te rɛydiɛn kɛ gar mi raan amni nyuɔn cɛ jiɛn cɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ thiaŋ. Dhɔr dhul mi dhol ja̱ŋ mi maydɛ wur mi cɔal i̱ jiök a kuany. Ma ci nyuɔn wä. Ca bi kiri cuun ca dɔp bi ni thɛ gɛk diɛn kɛ gari. Cɛ ben in gat mɔ raan amni mɔ jälɛ kɛ mac. Kä yio̱t tëëkɛ jiɛn ti lual ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɛn cɛ lɛ lɔ nyuuth wä duël kärɔa cä ji̱ ŋɔ̱a̱ŋ cä jiɛɛn. Bakɛ ba̱yɛ ben gui̱l gua̱a̱n tëë thi̱n. Cɛ jalap dan ben jiɛ cɛ mac cɛ nɛ cɛ nul cɛ rɔ kɔat. Ni cɛ ben pärä känɛ ɛ cuɛ rɔ yo̱ pur kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Cɛ ɛ nyuɔn jiök kä ci ciötdɛ ruëëc. Kä garɛ mɛ jiɛk jɛ cɛ rɔɔdɛ par jiɛɛth cɛ wee pan ni cɛ ŋädɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r wi̱c jiɛth. Cɛ wee cɛ nyɔɔn tämɛ cɛ wee ɛ jiɛ jɛn pay pur rɔ kɛ bar cɛ jiɛ jiɛk jɛ rɔɔdɛ kuat jiɛɛth wanɛ. Wanɛ mɔ cuɛ mamuri ni kɛ cuɛ tiri ja cuɛ kɛ jakä mamuri wa̱thkiɛn. Cuɛ duɔthkiɛn. Cuɛ kɛ kulɔ jakä kap kɛ thiaŋ. Cɛ päri mɔ moc jɛ nyuɛɛr. Cukɛ wi̱el kɛ naar i̱ kɛmni. Mɛ mi la mɔ kap kɛ ba yuɔr jiɛth ba mɔ käp cukɛ kään ni gar kɛl ni cukɛ rɔ bar. Okay, ji̱ luɔc jɛ ŋuɔ ma mama. Ala wa kɛn yuɔr kɛ kä jiɛth tëkɛ ciɛ ca kä nä. Ɛ tëkɛ. Cuɛ kä yuɔr jiɛth kuɛ nyaŋ cuɛ käp cuɛ yuɔr jiɛth. Ɛ la ya kap kɛ dee ni ba yuɔr thi̱n. Ɛ ji̱ wala yin bar ciɛ ji̱ wala tɛt kɛ. Mɛ la tɛt kɛ. Yin bar, yin bar ja ni thin kɛ niɛn thurɛ dee ja kɛ ɣän yin bar mɔ cɛ ja kɛ thuɔr jɛ ŋä nin te dhɔl te la ruac nɛy ni. Yin bar dit ciek kɛ yin bar la te kä waat. Ciek mɛ nɛn duŋ wät dan. Ŋa̱c ɛ jay. Ŋa̱c ɛ duŋ wät dan. Ɔ, ɛ jɛn nuɔɔdiɛn. Wanɛ mɔ gat dan in ci mi ci na wan puc rɛy nyuɛɛri. Cuɛ ŋɔy jɛn ɛ ku jɛ lam ni lɛ wä la lär kuakɔl ben a mɔc kɛ disturb kɛ ma̱cni kɛ riath nhial lumɔ. Ɛn gat kɛɛl mi te thi̱n cɛ li̱w tëëkɛ tɛt mi te thi̱n mi cɔal i̱ Nyawel mi ca thi̱n kɛ thiɛm da̱a̱rɛ wä jɛn i̱ ca dee thi̱n kɛ thiɛm kɛɛl i̱ ciɛ ɣän ciek. Gat mɔ tëë ni̱n da̱ŋ diɔ̱k la rurɛ, la rurɛ, la rurɛ rɛy jiɛth in da̱a̱n. Kä ci da̱a̱k kur in da̱a̱n cɛ li̱w. Bɛ peni ci käth na biɛt bɛ kuëth kä wiee. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k cɛ li̱w. Mi gat ɛmɔ rɔ nyɔn ni mi känɛ käth na kɛ li̱w mi thiäŋ liŋ kɛ mac kɛ dɛy bɛ nyɔn ni mi rurɛ, rurɛ jɛ rɛy jiɛth. Jɛn mani mɛ ca kɔ ku ben dhiec jɛ ri nhial kua lun kɛ run waŋ. Kɛ thaa wäl bɛ cop ben mec bɛ peni cop ani thaa rɛw. Bil ɛ köp tɛr cop. Jɛn cua kɔ ku te thi̱n inɔ, cua kɔ ku te thi̱n inɔ. Mani mɛ ca kɔ ku jɛn ɣöö däk na piny cuën di ku tɛth raar. Jɛn. Okay. Tɛkɛ mi dee ti kä dee luɔc jɔw tin kä näk nath kä wur mi cal kɛ Kiir Nyadiɛŋ ciɛ lar mi nan a gɔy jɛn mëë dan ɛ ci gar rɔ diɛn mat. Jɛ yɛ thɔŋ mi lar an amni kä North Sudan amani ben ɛ bek jɛ ba cuɛ ben käm ni ɛ cuɛ ben wä kä amni. Ciɛ lar ba wä cuɛ ben nyɔl mi jɛ kɛ kap. Ala wä jɛn cuɛ bä näk bä gaani tɛ diaal tɛ kɔn kä ŋa̱ni tɛ cuɛ bä näk ni Kiir puɔ̱nydɛ. Ɛn kam ɛn ka iraar nyanyɛ tuum ɔ kɛnɛ SPLA. Cɛ näk ɛlɔ̱ŋ. La na kap kɛ, la na kap kɛ ni ku cäŋ ca ji̱n nɛy da̱ŋ rɛw ti te cuŋ. Ti muɔ̱ŋ kɛɛl ba wee i̱ go̱o̱r kɛ ka̱a̱c raar i̱ gueer kɛ ni ɣöö bikɛ wä kä nyanyɛ tuur. Jɛn bi nyuɔɔn wä nyieny thi̱n kɛnɛ kär bi̱i̱nɛ mëë ca yuany ni ɣöö kɛ yuany kɛ kɛn dholi ti ka̱p kɛ pi bo̱o̱r. Nyuɔɔn wä cakɛ bi naŋ, cakɛ bi naŋ kä Bonga. Ko kɛn kueykɛ rɛy päämni. Kä kär bi̱n a kuany, kär bi̱n a kuany nyin buɔlä ma näk ŋa. Kär bi̱n a wa na niɛn thiek kɛ na mɛ näk a gat dee kä jakä jɛ kɛ tëë dee na Garaŋ kɛnɛ Kiir. Näk a gat dee. Okay. Yɛ wä lɔcdun. Ala wä ca kä kuɔth a Garaŋ kɛnɛ Kiir. Ɛ ca kuuth ni kɛ. Ma kär bi̱n ɛ nɛ cɛ ben kac raar, kac ɛ kac kɛ kɛ raar. Ko mɔ ba kä bä lony kä thiec nɛ nyuɔnä. Ɛn kär bi̱n ɛ kɛ gar mi cɔal i̱ wut duɔ̱ɔ̱m ɛ ci wä rɛɛt kɛ wuɔt dup. Kɛ jɛn Riɛk Macar. Jɛn cua kä bä lony. Cu kɛ wee kɛ wä kulɛ tekɛ ka̱ŋ la ka̱ŋ kɛnɛ. A wanɛ mɔ jɛn gua̱a̱ la put ni kɛnɛ ɣɔaa la ɣöö mi ci ja̱a̱ŋ ben bikɛ puɔt bi kär bi̱n ɛ yɛ wä la duɔ̱ɔ̱r kär bi̱n ɛ wä gaar i̱ wa kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kukɛ cak nuɔ̱ɔ̱r kac lɔɔrä. Cɛ wee wuni rɛɛt kɔ kɛ wuɔ̱r nɛnɛ cɛ wee nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ kac lɔɔr lar wuni mɛ thoŋ kɔ kɛ wuɔ̱r di̱t ŋu. Ko wanɛ mɔ wa ku nyuɔn la bä bi luɔc ni yɛn kɔr Gat Macar. Gat Macar jiɔ ji̱n mi ci wur ɛ gɔaa te mɛ ŋuan wee bi nɛ ci bi ba̱ny ja̱a̱ŋ. Gat Macar wa wur dee, wa wur wuɔ̱r dee kulɛ ta̱w ni kä jɛn gua̱a̱r dee nɛ. Wäkɛ luɔc ɛ cikɛ cop ni thaar, ni rɛy lɔkä mi di̱i̱t mi, ni thaar bikä. Jɛn ci wä kulɛ wä luɔc wa ja̱a̱ŋ kulɛ bä luɔc. Ɛn jɛn la ca kɛ joc la wä ni kɛn puɔth ni cä wä bä kula riet dee wa nɛnɛ cuarɛ luak, cuarɛ luak barɛ kɛ cuŋ jɔw luak. Kɛ kɔn kui̱riɛn kui̱ŋ. Ɛn jɛn. Ɛ mi dɔŋ mi thiec. Okay. Kä nänä däk na piny ɛ dan ɛ cu na ku ben go̱o̱rä gua̱a̱k kuäärä. Go̱o̱rä kueny kuäärä, kueny kuäärä nɛmɛ ta̱a̱ diɛw thi̱n. Kueny kuäärä mɛ cua kuäärä ku kuany. Kä gari cu gari jandar, cu gari jandar cua rɔ bä guɔ̱r di. Salva kɛnɛ Gäräŋ cua rɔ bä guɔ̱r di. Kɔ cieŋ ɛ dan ɛ li̱w kɛ Gäräŋ. Ci Salva cɛ wä kɔɔr la wä cɛ kuäär cɛ ka̱n kä Gäräŋ. Cɛ mi ca la wä kuäär Gäräŋ yani cɛ mi ɛ jɛn guur Gäräŋ. Cukɛ mɛ ci gar ku ben. Ɛ mɛ ci gar ku ben thuɔk ɛ liak kun ay ka mandiɛn ɛ kuany kɛnɛ. Both niɛn Gäräŋ cua guɔ̱r ɛ Kɛrbinɛ, cua guɔ̱r ɛ Nyuɔn. Gua̱a̱ lɛl kɛn tanzimdiɛn ɔ. Cu wä thi̱n ɛn Kiir. Ka rɔ thɔn täk ca rɔ moc kɛ mi cɔali high command. Jɛn high command mɔ. Ɛn gua̱a̱ dan ɛ ci kumɛ ku ben wee kɛ mi kuɛ riɛɛr, ɛ ci Kɛrbinɛ ku ka̱a̱c raar. Kɛrbinɛ ɛn wanɛ mɔ cuɛ wä riŋni kä jalab. Jɛn. Kɛ Nyuɔn te nyun nyun in darɛ tɔrɔ ni jɛ te ko̱ri kɛ kɛ. Ɛ la wä wanɛ mɔ cuɛ rɔ cu luɛr ɛn rupdiɛn ni dan ɛ mɛ guɔ̱r kɛ rɔ kä thi̱n. Jɛn cu yu duɔth ni ɛn Kɛrbinɛ, ni ɛn wurɛ mɛ yɔal i̱ Kiirɛ, kɛ jɛn Gäräŋ, kɛ jɛn ŋa duɔ̱ɔ̱r, kɛ jɛn Gar Macar. Jɛn Gar Macar bä gua̱a̱ ila wi̱i̱ luny jɔw. Jɛn ku Kiir la bä ka̱a̱c raar, ku Kiir la lar wee. Mi lar amɔ ka̱a̱c raar kä bä wä luny jɔw wee. Kä ba bä nyɔk mi luɔc kɛ jɛ guäth ma ni ɣän bä la ka̱a̱c raar. Cɛ ka̱a̱c raar bä cäŋ mi la kueth kɛ na nyɛ ga̱n mɔ, mɛ ni ɛn Kiir cɛ ka̱a̱c raar, ram mɛ käny ka̱a̱c raar ɛ jɛn Gäräŋ. Cɛ ka̱a̱c raar wee luɔc ni ɛn Gar Macar. Ma jɛn ɛ cu lɛ wä ni kä Rumbek dhatu cu yɛ kulɛ wä läŋ. Atan cu yɛ kulɛ luny jɔw. Ɛ jɛn dhɔmɔ nɛ ci kɛn gar te bo̱o̱th ni kɛn kä nath Gar Macar, te bo̱o̱th ni kɛn kä Kiir, kä bo̱o̱th ni kɛn kä Gar Macar, cɛ kɛn Kɛrbinɛ ni kɛ nath Nyuɔn. Ɛ ɣöö cikɛ li̱w. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ na dhamdiɛn ma ci lɔ. Ci Kiir kulɛ lɔ na yɛ. Okay. Cuɛ ɛn kuäär yɛn, ɛn ni ɛn kuäär yɛ wal ɛ kuany kɛn ɛ ni ro̱l buny la kuäär ɛ, la kuäär ɛ tekɛ Gäräŋ. Kanɛ gɛr. Okay. Ca wee jɛn ɛ 1984 or ɛ 1983? Ɛ nɛn diɛn ɔ. Ɛ mɛ tuɔk kɛ kɛn te diɛn ɔ kɛn diɛn. Ɛ 1983. Okay. Okay. Yeah. Ɛ wanɛ mɔ ɛn nɛ ka̱ny kɔ raar bä tëëkɛ mi ka̱n kulɛ, ka̱n det kulɛ ŋa̱c yɛ gɔaa. Ɛn wurɛ mɛ cɔal i̱ Arɔk Thɔn mɛ dan bäny nɛ yɛ piny ca yiɛn. Ɛ mukadam kä ɣamni bä. Bäny nɛ kunɛ yɛ ba̱ny piny kä Makal ca yiɛn. But then, ɛ gat tut ni ga̱a̱y. Ga̱a̱y cärɛ mi ca käp ni käny nɛ raar. Cɛ bäl wi̱cdɛ karɛ mɛ thiec kä ram mi gɔaa. Cärɛ mi bäny nɛ yɛ piny. Mi cɛ te yieenä kä ca ta̱a̱ mi wa ti mac ti ka̱n cɛ nööŋ. Ti ca bä käp jɛ dup. Jɛn cuakɛ liŋ yil kä kɛɛl. Kä ka̱n wi̱cdä lɛ bä nyɔk kɛ kueŋ thi̱n. Jɛn wa ca ta̱a̱ mi nööŋ mi ji̱ dɔaar kun mac. Wanɛ mɛ gaat kutin kɔn cɔal kɛ gaat nuɔ̱ri kɛn mi tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋäci. Dee yɛ lar kɔk kɛ kui̱ tekɛ dakä wä dakä gua̱n tɛɛr. Mi no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ kä nuɔ̱ri lɛŋu. Mi no̱o̱ŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ kä nuɔ̱ri. Ɛ mi ca lat ɛn ɛ tëë nhiam tëë kɔn ciɛ cɛ rɛ mi gua̱n tɛɛr cɛ rial jɛ kä ɣöö ci nuɔ̱r bi jɔɔc. Ɛ kɛn inɔ ɛ wa mi tɛɛ mi ŋäc yi lä riɛk kɔ gaat nuɔ̱ri. Ɛn duŋ ri̱t ɛn ɛn la lar kɛ mɔ wi̱i̱ ko thaban kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti la nhɔak kɛ go̱o̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn duŋ ri̱t ɛmɛ la lar kɛ te ŋundɛ mi ciɛ lar i̱ cuarɛ a bööth ɛmɛ. Ɛ jɛn ku kul raan la wi̱i̱da buɔ̱nyɛ piny. Cäŋɛ ni ɛn gar mɛ ca ciɛ kɔm mi derɛ ben jɛ kɛ ŋa̱t mëë ci nɛ jiɛn ɛ wanɛ mɛ kɛ 2008. Wä nɛy kän kɔn ben ci nɛ lɛl kɛ kän Jubɛ. Ɛ wanɛ mɔ kɛn da̱a̱r puuri diaal kɛ ŋa̱a̱nikiɛn nɛ ŋotdɛ. Kän kɛ ni däk piny kɛ na. Tekɛ kɔr gat rɛ Macar ɛlɔ̱ŋ luak cɛ thia̱ŋ liŋ wä na yɛ duɔl kä min cɔal i̱ Nyɛkuren. La ni ca ɣɔn ca jiök Kiir kä mëë dan kɛ ni cɛ ca ci wä nɛnɛ. Gat Macar yɛ jɛ naŋ do̱r dɔ̱ŋ mi i̱ bä kam ji̱. Mɛ ci lɛ ben wee ciɛ bi ŋunä. Mi ji̱n dee kä bia ku cuɔ̱ŋ yɛn Kiir. Yɛn kɛ bia ku cuɔ̱ŋ yɛn Riɛk. Wanɛ mɔ yun nɛy wä raar kä kɔn ji̱ diaspora cakɔ wä ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ci na jiɛn kä London, ci na jiɛn kä Canada, ci na jiɛn kä America, kɛ kɔn ji̱ Australia wanɛ mɔ. Then go̱o̱r kɛ ni ɛn gat Macar. Wanɛ mɔ mɛ a ku wä gat Macar yɛ ku wä kɔn kɔ lɔal kɔ lɔ duɔl. Yɛn ni mi rɛ wä kä break raar. Wä nɛy rɔ ku thɔl raar kɔn diaal. Then min cɛ ku te nɛy wä na wä luny luaak. Waŋ na cɛ ku te ni kä ɣöö ba kua lim ni ɣöö ba ku ben lɛl jɛ la kueny. Ɛn jɛ nɔ. Cɛ gui inɛ gat Macar cuɛ rɔ jiɛc. Cɛ wee yɛn kɔn ci nɛy bi cuɔ̱ŋ, ɛn kɔn cakɔ bi cuɔ̱ŋ kɔn Kiir. Ɛn gua̱a̱th ca ka̱m Kiir. Ɛ bi na cuɛɛt, ɛ bi ri̱w na cuɛɛt luaak. Ɛn jɛ nɔ. Min ca gui inɛ cuɔ tha̱a̱ŋ nath te tiɛn pat cuɔ tha̱a̱ŋ nath cuɛɛt ni kɛn. Wanɛ mɔ cu cuɛŋ Kiir ɔ ku jiɛc cɛ wee ɣän tëë ram mi dee cuɔ̱ŋ go̱o̱rɛ bi jɛ lam mi jäl kɛ jal bieydɛ mi jiɛc ji̱ mi te thi̱n rɔ wä jiɛc. Tëë ram mi go̱o̱r cuɔ̱ŋ cin jɛ lam mɔ rɔ pur cɛ wee ɣän ɛn ɛ bi na lɛ Kiir. Ɣän ɛn go̱o̱rɛ cuɔ̱ŋ. Cä mɛ yɛ bɛ diɛl guey la wa car yɛn ruacnikiɛn ɛ tɔ cä wee ɛn ɛ la put jɔw ŋɛr ma carɛ kɛ duŋ go̱o̱rɛ ni jɛ ni kɛ jiɛt pa̱ny ci cɛ jiɛn Kiir ɛ ŋa̱t ɛ riek. Diɛw jɛ ruac mɔ ni mi ca kuiŋ pua̱nynikiɛn. Duŋ kä ɣöö la i̱ ca wee cuarɛ a bo̱o̱th ɛmɔ. Bia thak de jɔat thak kualɛ lat de kɛn ja̱a̱ŋ ɔ bia piny jɛ yakɔ la cɔw thak. Bɛ kulɛ tɛt in täämɛ ruac ɛmɔ. Ɛ jɛn gääy ɛmɔ ko yɔ mi wee wa duŋ kä mi ciek kɛ duŋ lat kɛ naath kɔŋ ni mɛ. Mëë ca kɔn la̱t jɛn nyuɔn ɛ te kɛɛl kɛ jɛn Gäräŋ. Cuɛ kä luɔc jɔw kä nuääri cukɛ ben cuɔ̱ŋ bä yukɛ ŋot ɛ ruɔl kɛ rɔ̱diɛn. In jɛ nɔ kä cuɛn thiathɛ wä nyɔk kɛ lil bä cuɛn nyanya tuuc jakä ɣöö bikɛ mat kɛn ɛ gɔr den kɔŋ. Mat nyanya tuuc. Jɛn ɛ kualɛ kulɛ wä te pɛn Nathɛr ɛ kualɛ wä käm ni Nathɛr. In jɛ nɔ a duŋ kɛ luɔ̱ɔ̱k ti ca wee tëëkɛ ti luɔ̱ɔ̱k kɛ thi̱n. Ɛn iŋgilap ben lɛlɛ kä kɛt bɛɛk ɛ ŋa̱r Macar thilɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti ca näk bä kä cikɛ laar jɛn. Ɛn jɛ nɔ te wur mi di̱t ni cɔal i̱ Läm Kuany. Ŋa̱cɛ jɛ mi ciɛ wur Nyarwɛŋ kidɛ ŋa̱cɛ jɛ ca näk. Te wur mi cɔal i̱ Muɔl Lat ɛ Manyuɔ̱ɔ̱n ca näk. Ɛn jɛ nɔ tha̱a̱ŋkiɛn tɔ ka̱n kɛ lɛ tit kɛ ta̱a̱n kɛ köpɛ lakin ɛ ɣöö ŋa̱cɛ kɛ. Wanɛ mɔ jɛn ɛ dan ɛ kulɛ wä te näk ɛ kualɛ wä näk gaar kɔn diaal kä Jubɛ. Kɛ nath Kuɔl Manyaŋni ti wa ciey kɛ yamani nath Gar Cay Thɔyni nath Tot Rɛth Dööli nath Kac Lɛc Tuaŋni. Dhubat diaal ɛ tɔ jɛn iŋgilap Gar Macar. Gar Nuɔr tɔrɔ wakä ciey kɛn kɛ wä ci Gar Macar tekɛ iŋgilap kɛnɛ tɔtɔ. Wä ci Gar Macar iŋgilap lɛl kä Nathɛr kä kɛɛt bɛk. Ɛn jɛn wa kap ni kä mɔ tekɛ ni dee diɛn ca ŋäc dha tu tëëkɛ mi tuɔɔk. Kɛn ja̱a̱ŋ bä thilɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti ca nääp. Kualɛ wä thuk ni kɛn gari wi̱ni mi niɛn duundiɛn in te lɔcdiɛn kɛn nɛy ɛ ti. Jɛn dhubat kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca bi ŋäl nyɔk kɛ jɛ. Jɛn. Cua kä yo̱o̱ wä mam la mam ŋän raan kä kɛtibɛ. Ba ciey kɛ yam ni kɛ ba lɔ bär. Nyɛn gua̱a̱ ɛ cä ŋa̱c kɛ duŋ kä ɣöö la lo̱k kɛ bo̱o̱th ɛmɔ kɛ ŋa̱ri. Mi kuël la riet ɛmɔ ci rɛydiɛn jäl kɛn diaal ɔ. Ɛn mi la an guiy ni jɛ kɔm derɛ wä thɔl. Wä yɛ luɔtdɛ. Ko̱o̱ŋ gua̱a̱r dan nɛ thilɛ yio̱w ti ci ni jɔɔc ti ciek yio̱w ti kun a lɛ lɛ nɛ tin tämɛ. Ko̱o̱ŋ ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä ko̱o̱r mi bɛy bɛy nɛ dan kɛn kɛ tayip ti kɔn te jäl kɛ kɔ. Mi ci thiek ni nyanya tuuk kɛ na ca wä luɔny kɛ bɛy ko̱o̱r nyanya tuuk. Ni ɛn tha̱a̱ŋ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ la rɔ barkɛ la rɔ ma ni ɛn boy nuɔ̱ɔ̱rä bä bäri rɔ. Rɔ bär guam dɔ̱ŋ bi bäri yatdu kiɛ dɔ̱ŋ bi bäri tɛɛlu kiɛ pätdu. Ko ca i̱ bi luɔny mamur inɔmɔ. Ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r nyanya tuuk ko̱r mi jiääk tëë te ni kɛn ko̱r jiɛc bo̱rɔn. Jɛn wä yiëëkiɛn wä wee ɣa̱a̱c ni gua̱a̱rdan ni ca mal ku lat. Kɔŋ kɛn ɛ nyuɔɔn. Jɛn ŋa̱c yɛn. Duŋ yio̱o̱ tëëkɛ mi ŋot di within. Ni mi tɛm mi dɔ̱diɛn mi ci Banjor mi ci ti mi deri nyɔk thiäŋ thi̱n kɛ go̱r ni history na ma ba kɔ liɛŋ kɛ liɛw. Ni mi tɛm mi wi̱i̱ rep. Nin cä ba̱ny piny ya kɔn lat din cäŋ i̱ bä lakin. Ɛ bäri ɛ näk gat mɛn dan rac di dan la kiɛt kɛ ci William Kɛy kä cɛ rac na thiaŋ. Ma lual bä guil. Rac di mɔ kɛnɛ jɛn captain mɔ. Ɛn kɛn tɛ jäl kɛ yio̱w. Yio̱w yio̱t kɛ yio̱w wät kɛ yio̱w Akobo kɛ yio̱w Pacalɛ kɛ yio̱w Bɛyboor. Jäl kɛ kä kap kɛ ɣän ni kɛ jɛn thur dɛŋ rac di mɔ kɛ thur captain nɔmɔ. Nyuɔnɛ jiö ji̱n kɛ cikɛ wä räth cikɛ wä nhiam kɛ na nyuɔnɛ. Jɛn nyuɔnɛ jiö la gɔl rɛk cu thiek kɛ rɛk. Mi wi̱i̱ wa thiek kɛ rɛk mi wa i̱ wä mɔm kɛ kɛn thuɔɔr tɔ. Ba inä jɛn jɛn bendan nɔ. Ɛn nyaadä ni murɔm. Lo̱k ɛ dieny kui̱ ɛ dieny kä ca duth ni. Cua bä ko̱w dieny kɛ ɛ jɔk dee luaŋ cua bä ko̱w dieny. Dieny cua bä bany dɔɔr kä puɔt puɔni. Kam mi cɛ niɛn bä kap kɛ dieny ni yɔw wee wä kɛ to̱l ŋuɔk dee. Puɔt puɔni dee kam köpɛ. Kam köpɛ. Cä ca wi̱i̱ thuɔ̱ɔ̱c cua nyɔn ni yɛ kuek jɔɔdä nyaadä la ɣöö bendä. Ni yɛn ɛ cop dee wec ɣöth. Ja̱a̱l te la bä ba dieny ben jiɛn ni kɛ yiɛɛdɛ ba wä gaar i̱ tëëkɛ cieŋ mi a cam mi ci dieny ba̱ny dup. Yɔ cɛ kulɛ ben liŋ bä kɛ ciɛ jɛn in ciɛ mɔ ka̱r cam. Ɛ jɛn kulɛ nɛn a la ɣöö cäŋ gaar. Kualɛ kui̱ mi dee kulɛ wä ka Arab dee lɛ te ti dee la̱r kɛn ji̱ Juba tɔrɔ. It's okay. Hey, mom. Yeah. Diri ruac ka Arab, yeah. Mi te mi go̱r diri lat, it's okay. Gua, thilɛ riak. Gua ko ɛn la wa Juba. La jal in kɛ pa̱a̱t kä. Kɛ tëë ram mi ci lɔcdɛ mär wee lik bä mi dee wee muɔyɛ kɛ riey. Cäŋ ni man tɛny mi dan tëë kä London kä ri te kɛɛl kɛ kɔ dɔɔr. Ɣɔl bi ben ca ni ben. Ɛn ciek dee ɛn gua̱n di̱t. Yɛ lɔ te ruɔ̱n jɔɔr wee lɔ ca ni ben kɔɔr. Kɛ nɛy tëë wuɔ̱r kɛ ɣöö thal kɛ ma di̱t ni kä di̱i̱n. Ɛ ɣä ram kɛl. Kɛ nɛy ɛ tɔ. Ko̱r dee in jɔak yɛ gɔaa kä kɛ kɛn dee ni kɛn jam mi yɛ gɔaa kä kɛ. Cua jɛ lam ni joy. Ni ruɔ̱n dɔ kual wee nyɔk kɛ jɛ kɛ ban kä kiɛr. Cuɛ kɛ wä thɛr kɛ thar mi di̱i̱t mi. Ɣän cu ben a kui̱r kɛ kɛ ma thalɛ kɛ ma dit kɛ gay mi di̱i̱t mi kä inɛn. Kä tin dharaar mɔ nɛn mɔ kä yio̱o̱t. Ni ɛn bi yɛ cä kueŋ ni ɛn thɔŋɔ. Ɛn bi kɛn nyɔk kɛ duɔth ni dee kɛ tɛk gɔk. Bakɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ rɛy jam kiɛ bi lɛ jal kɛ jɛ rɛy nhial kä ci yɛ gɛr. Thilɛ gua̱a̱k gɛr jɛ thi̱n da̱a̱tɔ thilɛ raan ni yɛ kɛ ɣöö bi yɛ gɛr. Ɛn jɛ nɔ mëë cɛ kɛ wa̱a̱ nɛɛn kä Jubɛ la guɛy kɔn kɔ that cɛ rɛ mi thilɛ mi ci raan ɛ la̱t. Kɛ yɛŋ ni ɛn kär bi̱n ɛmɛ käny raar ka̱n ɛ bo̱o̱ ɛ kɛn jɛ lam ni. Ɛ bo̱o̱r ka̱n ɛ bo̱o̱ kɛn. Bo̱o̱n mɛ ya bo̱o̱n kɔ kä yio̱o̱t. A wel mar bä mi cɔal riey nhial mi bok raan kɛ nhial bä nɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kä wakɔ Jubɛ. Ti ram no̱o̱ŋ kä Bernard. Mëë ŋa̱c yɛ nɛ dan kä Naivasha. Mëë wa pi̱th thany. Gäräŋ jɛ kä raan. Nɛy wä kä Naivasha mëë wa pi̱th thany cɛ ŋä jɛ kä ko̱w bɛ a yuk ko̱w ben. Nɛy wä kä Naivasha kä ni meri thi̱n. Kä tämɛ cɔal i̱ Wärdi tëë thi̱n ɛ bɛ wä kiɛt kɛ wä. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kä nɛy ɛ lɛl. Mɛ cɛ thuɔ̱k cu nɛy ben kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw cuɛ party cuɛ cɔl cuɛ ŋä nyɔc jäkä raan. Ɛ bi nɛy ben dueny kɔn ɛ jɛ. Jɛ ɛnɔ. Ala kɛ kɔn ni̱n ni cuɛ wä cuɛ tɛr giɛ cuɛ wä lɛl. Ta̱a̱ kä ciɛl 3 kä number 3 kä Nakdɛm. Kä nyiri da̱rɛ nyam mi cɔal i̱ Luɛl i̱ cäät kɛnɛ mi cɔal i̱ Nyan Kiir tɛ̈k thi̱n tämɛ kä Katiba Banat. Jɛ mɛ yikɛ tanzim diɛn ɛmɔ lɛl mɛ wa̱a̱ wä wä. Cɛ wä thiec kä ɣöö ciötdan nikä. Ɛ ram no̱o̱ŋ kä bɛ rɔ dha̱a̱t. Cɛ wä kä Wi̱i̱ Ya̱a̱, Wi̱i̱ Ya̱a̱ ciötdan nikä. Ɛ jɛ wa guiy kä tämɛ ya dɛm rɔ kɔt dee ca yi. Wa wä guiy kä profile tëë thi̱n ŋɛn ciöt mɛɛr ca wä lɛl mɛɛri. Ya wä ca gua̱a̱r diɛn. Jɛn cɛ wee ɣɔɔ kä ci wi̱cdɛ wä thi̱n bä. Lɔ̱ŋ. Ɛn jɛn mäni mi yɛn tämɛ kɛn guɔ̱r kä tɔr ka̱n kɛ kueŋ tëë te kɛn li̱w ni ti te na thi̱n ti. Ɛn jɛn alo. La jal kɛ pa̱a̱t kä kɛn Jubɛ. Kiɛ bä lɛ jur kɛ rɛ kiɛ ni ka̱n kɔt kä rɔɔdɛ ni muɔtɔr. Mi ɣöö yɛn kɛn kɔn män te wur kɛ nyɔk kä guär bɛl kä ɣɔt. Te ram no̱o̱ŋ kä bɛ ran. Ɛn jɛn ɛn dan ɛn. Dee ku wä kä Arab wu. Ya, kä ɛn ŋa̱t kä ɛn ji̱ thiec kɛ ma tɔn mi kulɛ wä kä Arab. Ɛn mëëdan ala ɣöö ciötdu cɛ te kä not confirm kä nɛy tɔ̱tɔ̱, lakin mani William bä cɛ thiec ciöt. Ti yɛn kä not confirm. Ɛn William tëë kä ɣöö i̱ tekɛ nidhamdiɛn mi ca lɛl kä ɣöö nɛnɛ gat tëë li̱w ɛ ka̱n mal ɛ thany. Thilɛ kɛ mäyɛ. Cikɛ käp. Käp ni gat tëë bä bi li̱w ban ma ca mal ku thany. Ɛn kɛn käp tɔ̱n tɔ̱n. Cäŋ ti̱i̱ ni ɛ wanɛ mɛ mi ci mäyɛ ben dee yio̱k jɛ. Ɛn nidham ɛ ya lɛl ɛ kɛn ɛnɔ. Gat in nuɔrä kä rɔɔdiɛn, but tha̱a̱ŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱biɛn käpkɛ. Ni cɛ kɔn tëë go̱rkɛ mun käpkɛ, but nuɔ̱ɔ̱ri. Okay, it's okay, ma'am. Mi tɛkɛ message mi go̱r diri thöp kɛ kui̱ ŋa̱t kä, it's okay. Dee kam wä ki̱t duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Oh. Kɛn kui̱ Arab mi latdä, ha? Mi tɛk mi go̱r diri thöp kɛ Arabic. Gua. Oh. All right. Kɛ den, yeah. Okay, idiɔ mi go̱o̱r ɣöö jɛn ba lɛl Ghana jɛn ɛmɛ then. Bi ba inyɔ nɔŋ live bi ruac kɛ Arabic. Kä kuan päl bä cäŋ dɔ̱diɛn lɛ cak kɛ tëë ti barbar bä wä nyat. Okay, kä jɛn kä ŋän mɔc nɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Yeah. Jɛ na la wä. Diaal tɔ̱ te gui̱ tɔ̱ gua̱a̱th mɛ mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ question mɛ gua̱a̱dun mi tɛ mi dee yɛn a thiec nɛ mandan. Diri bɛ rɛy mi tɛkɛ mi gui̱ diri bɛ thiec nɛ mɛ gua̱a̱dun yɛn ji̱ nɛy diaal tɔ̱ te gui̱ tɔ̱. All right. Wa lɔr ŋa lia baba la lia William Nyuɔn mɛn liwɛ ni kä ŋa̱t kä mun nak jɛ mɔ kä Jubɛ. Tɛk ram mi ci thiec inɔnɔ gor kä jɛ ba ŋa̱c ɣöö nɔŋ. Nyuɔn liwɛ kä yiöt kä mi cɔal i̱ gul. Jɛn nakä jɛ thi̱n ɔ. Jɛn li̱wä bä kɛ lia̱a̱ mi thaban ɛn ɣöö ci ni̱n thuɔ̱ɔ̱. Ɣöö ni̱n cakɛ rɛp kä cakɛ ŋok. Dee ce̱tkɛ lia̱a̱ ga̱a̱c in dan in latdä mindan kä ɣöö ca bär jɛ ŋa̱ckɛ. Ŋakɛ ni kɛ tɔ̱ɔ̱yä. Ɛn jɛ nɔ. Yɔrɔ yo pur kɛ wuɔr. Kä nɛy tëë jɛ kɛɛl cɛ kɛ luɔny kä mamurini. Mäni gatdɛ ni dɛŋ bä. Ɛn jɛ nɔ. Cu a du cu lɔ cun. Kɛ cun kä rathɛ. Jɛn kɛ nhiam ca bäri titdɛ. Min cɛ wee kɛ mi wee kɛ wä. Dɔma in lɛl jɛ wä thöŋ, lɛl jɛ wä com ni kä masafa. La wä ciö kɛ wä nyɔm mi bä. Na jalam ni. Ey. Jɛn na jalam ni, jɛn kumɛ gar nya gonya. Jɛn dhiɛc dan la dhiɛc kɛ kɛn wär ciek dhiɛc kɛ na tɛm. Kɛ nuɔr kɔrɔ ciɛ ta ca dɔn rɔd yɛn tɛmɛ. Ɛn jɛ na. Okay. Okay, ca na bal. Ɛn guwä mɛ tek kä yöt kä bɛ li jɛ ɣɔn tɔm. Okay, canɛ bäl tɛkɛ nɛ tɛkɛ question ni kɔ̱kiɛn ti ci ben guamɛ ti go̱r kɛ ɣöö ba thiec. Ji̱ ram nan go̱r liak arab liŋɔ. So min ca nyɔk kɛ thiec wanɛ mɛ wa tɛkɛ wur mi cɔal kɛ Abel Kon. Kä wa ŋu mi nɔ jɛ kä Akobo. Ŋa nɔ jɛ mɔ kä Akobo. Abel Kon. Abel Kol taban kɛn kɛ cäŋ kɛɛl one day ci wurɛ mɛ yɔl i̱ Kiirɛ. Cɛ nyäl. Jɛn i̱ mi lo̱k kä kɛn ji̱ Köpɛ. Jɛn. Taban kɛn ja̱a̱ŋ kɔn ti riwdiɛn, ta̱a̱ŋ kɛn kɛ riwdiɛn kɛ Muslim ni. Kä ŋa̱r nyanya wan te kɔn te pay bɛ rɛy. Ca ŋäc tëëkɛ Muslim mi dee te kui̱dun bä mi la Jinubi. Ɛn jɛn ko ɛ Muslim. Kä ŋa̱r i̱ wa gɛr kɛ training gilam ni ti ca kual wee mi miɛr kɛ lɛɛr ku rɛydiɛn lɛ ben tekɛ kac raar kä kɛn ga̱r mɛ. Jɛn la jɛn nak jɛ. Ɛ Muslim. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ te kui̱ mi kui̱ kɛn ɛ gula Muslim mi te kui̱ mɛ mi dee kac raar bɔ gar kɛ. Okay. Okay. Ɛ jɛn. Kä wurɛ mɛ cɔal i̱ ala tɛk nya wurɛ mɛ cɔal kɛ ŋa̱t kä ci thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Nya nyaŋ diɛw. Jɛn ni kä baba dee ŋu näk jɛ mɔ. Nyaŋ diɛw. Nyaŋ diɛw. Ɛ dee. I think ɛn ɛ dee, yeah. Oh. Okay. Taban kɛ nuɔri kɛ nuɔri kɛ rɛ mɛ kɛ rɛ mɛ rɛ. All right, okay, mi kui̱ jɛ nɔmɔ bälɛ. Kä ram mi ciek kɛ wa tiek kɛ ŋäc kɛ lia̱a̱ bo̱o̱th diö. Ey. Cɛ yɛ ŋäc lia̱a̱ bo̱o̱th diö. Okay, okay. Nuɔri wa jɛn cia liŋɔ, jɛn thil ŋäc kɛ lia̱a̱ bo̱o̱th diö. Yeah. So jɛn thil mi derɛ luɔ̱ŋ kɛ ŋäc thin lia̱a̱ bo̱o̱th diö, yɛn i̱ diaal kɔn ci thiec kɛ lia̱a̱ bo̱o̱th diö. Ya, nya baba, nya garä diɛw ni nyaŋ. Jɛn i̱ dee, jɛn i̱ dee baba dɛ. But ŋän kui̱ny mama ɣä ram mi ciek kɛ ram ɔ. Sorry, dear sis. Ŋa̱c, ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ, lakin kui̱ ni ɣöö dee li̱w kui̱ nyanya tuk. Ɣöö näk nyanya tuk kɛn ɣöö näk jɛ la. Kɔn ila nyieny kɛ kärɔɔdiɛn bɛ ciek kɛn ko̱r nyieny kɛ naan tɔ̱. Ŋa̱cɛ jɛ pa̱ny nyaŋ. All right, okay. Jɛn. Gua, yɛn nɛy diaal tɔ̱ mi tekɛ question liɛpɛ ni question kun tämɛ kɛn kua̱r la luɔy mama tɔ̱. Mi tɛm mi guic raan mi dɔ̱diɛn mi dit nyɔk kɛ nɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Man naan tɛm ba wär kä jɛ. So. Okay, ca wä kä duɔl kɔŋ. Duɔl kɔŋ. Ey. Cɛ bi ŋa̱c tha̱a̱ŋkiɛn bä la ram mi ci tekä rath nyuɔn bä lɔŋ. Cɛ ya ŋa̱c. Ŋa̱cni nɛy tɛ lɛm ni ɣöö ŋa̱cni nɛy tɛ kɛɛl kɛ nyuɔn. Yeah. Wanɛ mɔ ɛn wurɛ mɛ cɔali Arɔk Thɔnɛ. Mɛ ca lɔ lony. Ca lony la ɣöö bikɛ. Cɛ jɛ lam ni jiö ni bä gari bä kɛ wä luɔc rɛy. La na nyuɔn kɛ Gäräŋ kɛ Kɛrbinɛ. Wä kɛ wä luɔc. Wanɛ mɔ. Tɛkɛ nɛy tiɛ wanɛ mɛ, tɛ nɛy tiɛ wanɛ mɛ ti wa kɛ wurath ni gua̱ndit. Wa kɛ gaat wurä kɛl. Kɛ bɔdɛ gaat ni gua̱ndit, cɔal ram kɛl cɔal ɛ Da̱ŋ Mut. Kɛ ram kɛl mi cɔal kɛ Tun Mut. Kualɛ kui̱ question mɛ kän yɛ thieŋ, ji̱n Gat Mut, Gat Mut. Gat Mut ni ma, kän yɛ thieŋ ba thiec ni ŋukä jɛ. Ɛn ruac ɛmɔ ko̱ tämɛ ci ŋä jiök ɣöö thiec yɛ kɛ nɛy da̱r rɔ ti̱ti̱ cɛ rɛ mi go̱r ni ŋäcdiɛn walɛ. Cɛ lia̱a̱diɛn. Luny ni ɛ jɔw ɣɔn thiec ɛmɔ, biɛ nyɔk kɛ lel yɔ ba, bi mama kulɛ bä loc. Okay, mama ram ɛnan ci thiec cɔalɛ Gatwec Gatkek, Gatwec Gatkek ŋuɔ̱t kɛ mi kuën sis kɛ lia̱a̱ wurɛ mi cɔal kɛ Abel. Ɛ jɛn ni ram ɛnan jɛ kä köl. Cɔalɛ Abel Köl. Abel Köl. Abel Köl. Abel Köl. Abel Köl. Abel Köl jɛn ka̱a̱c kuany lat jɔɔrɛ. Ɛ jɛn ka̱a̱c kuany lat jɔɔrɛ arɛ kɛ wur cɔal i̱ Tabliɛ kɛ tɛt bä mi cɔal i̱ Nyawel. Ɛn jɛn ku tha̱a̱ŋkiɛn ku ka lath ki̱i̱r. Jɛn ba̱r kɛ jɛ thar bɛr kɛ run waŋ lakin ka la ŋa̱c ku ta̱k kɔ wurä nɔ put nɛy. Put nɛy kɛn köpɛ kɛn thar ma taar dan ku nɛy lɛ riŋ gɔaa la wec wä kä wä. So dama cɛ question mɛ ci thiec ni wanɛ mɛ about Garbany Cueny ni kɔn. So Garbany Cueny ni kɔn kɔn diaal kɔn ci mani ŋän nyam cɔal i̱ Nyandɔɔt ta̱a̱ kɛ mɛ tɔl ŋa̱c thi̱n kɔn Garbany Cueny ni kɔn ŋäc kɔn mëë näk jɛ. Nak rɔ kä wa̱a̱ ni nɛy tëë kɔn nak kɛ kɔn kɛn nɛy ti̱ti̱ tëë kɛ dee so question mɔ ba bär ca bi loc. Garbany Cueny ni kɔn. Yeah, so namɔ canɛ jɛ canɛ bɛ ruac thi̱n. All right. Canɛ bɛ ruac kä liɛ Garbany. Canɛ jɛ yor. Yeah, so ɛ jɛn ŋuɔ̱t kɛ mi lar ɛ jɛ Abel Köl mɔ ni Abel Köl mɔ i̱ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ jɛ ram mi nɔ jɛ mɔ ŋäni ci ram mi ŋäc jɛ mɔ ci ɛ dee ŋa̱c but ci ŋa̱c ni jɛ guɔ ka̱c na rat thi̱n, okay? Ŋäni ci ɛ ca guɔ̱n ɛ dee ŋa̱c. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ täämɛ kuën ɛ ji̱ mi tëëkɛ ram mi ŋäc yɛ mi ciɛ bär ɛ jɛn kä ɣɔaa lar. Ci wä ɣän ŋa̱c yɛ gaat ti la ga̱a̱c daat ciek ɛmɛ te Benson Kuany, ciek ɛmɛ te wur yɔal i̱ Tap Liɛ. Kɛ wur ja̱ kɛ wur tɛt däm yɔal i̱ Nyawel. Gaat te dhuk dhuk te la te dubat. Cikɛ käny raar ci wä nak kɛ jɛ kɛ thaa 6 kɛ run waŋ a bɛ kɛ kuɔth kɛ bɛɛr. Yɛn gua̱a̱ bar jɛ thi̱n niɛn thar ma thurä bɛr bar jɛ thi̱n. Ŋot ɛ ŋa̱c inɛ jɛ mäni mi yɛn täämɛ. Lakin ɛn ɣöö ŋakɛ ku mac lɛ tuɔm puɔ̱nydɛ kä lal ki̱i̱r cä yɛ ŋa̱c. Okay, thank you. Thank you. Ŋäni ciɛ ruɛdɛ ciɛ liŋ brother Gatwec cɛ jɛn ɛmɔ. Ya, Kuany Lat Jɔr. Kuany Lat Jɔr death. Ca wɛnɔ, Kuany Liak, Kuany Lat Jɔr. Kuany Lat Jɔr cikɛ wä rɛy kɛn Gat Macar ni. Ma ci Gat Macar wä ben raar känɛ ben, känɛ ben, känɛ ben dɔɔr, känɛ luny kä Jubɛ. Diɛw jɛ li̱w ni rɛy, ci liŋ ni jɛ ci li̱w, diɛw jɛ bɛ li̱w ni kän Katum kiɛ mi bɛ li̱w ni diɛn, känɛ ben Jubɛ. Okay. Okay. Okay, ala bɔdɛ gaani gua̱n di̱t tin kɔn cin ci liŋ ala gaat Mudare. Ca wä nak kä Bor kua la go̱r go̱r kɛn li̱w kedi. Wä kɛ bɔdɛ gaani gua̱n di̱t ni Garbany. Tun mut kɛn ko̱r Bor. Ɛn ko̱r Bor ma mi ɛ ko̱r ɛ danɛ da̱ŋ kɛn i̱ kuac ka̱a̱ŋ. Thaban ta̱a̱n kä köp ɛnɔ. Wä ki̱dɛ mɔ bä ci na da̱k kä yitäŋ. Cua cu ben ram mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ dholi kä köpɛ. Ka ilɛ jal kä pɔrɔn kɛɛl kɛ nyuɔn ta̱a̱ ni. Jɛn la mi nakä kä Bor kä bi kun nakä kä kɛɛl kɛ gar ka̱a̱ŋ ni kuac. Diɛw ni jɛ. Dee diw ni. Okay. Mani cia tekɛ liɛŋ thin jɛ na mɔ. Mani cia liɛŋ brother. Jɛ rɔ in ca lat ma man na mɔ. Bia kɛ ben nhial in ji̱ question, ram mi tekɛ question ko cäŋ a walɛ mɛ cäŋ history. History dee kä kɔn go̱r kɔn ni tekɛ ti ŋuan banɛ liŋ. Ya, ŋuan kɛ wee nɛn bɔdɛ gani William, but ca ciöt kiɛn ca kä mention mi nan ram kɛ cɔal ɛ Tun Mut. So kɛn däman ɛ dak. So kɛ kɛn gar tɔrɔ la rɔny na kɛ kui̱diɛn tɔ. Kuany Lat Jɔr, Kuany Lat Jɔr. Kuany Lat Jɔr ca dun a lar iwun. Kuany Lat Jɔr. Benson Kuany. Benson Kuany cikɛ wä kɛn Gat Macar kɛɛl cɛ wä duɔth kä Khartoum. Mani ɛn nɔ dee yiëëdɛ jiɛɛn a dɔ̱ŋ jɛ yɛn kä Khartoum cä liŋ ni jɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn. Mɛ ŋa̱c ɛ wä kä. Ɛ ram gɔr jɛ wanɛ mɛ ram cal kɛ ŋa̱t kɛ ram cal kɛ jiɛ mi jɛ nɛ Kuany Lat Jɔr cɛ liw kɛ 2011. Indɛ nɔ la wä. Kɛ 2011. Diɛ wä jɛ. Diɛ wä jɛ kan kueŋ wi̱i̱dɛ. Okay, i̱ wa li̱w kɛ juey kä Sudan. Yes, true. Wa li̱w kɛ juey. Li̱w ni jɛn kɛ juey cɛ ram mi ciɛ. Yo, ya, ɛ karɛ na. Den Pal Chan, thank you so much. Thank you, dear. Jɛn ni cɛ li̱w kɛ juey kä Sudan. Li̱w ni jɛn kɛ juey. Ɛnjɛ. O jɛn kanɛ ben Jubɛ. Ya, lia Gai Tut, brother, Gai Tut, Gai Tut ca lia de ca la ni wan mi ca ji̱ ciɛ lɛl bi video wä nyɔk kɛ mɔ bi liŋ. Ya nyanɛ, nya kodi ca la ni wan lia Gai Tut. Mi te mi de din nyɔk lu jaw tina te ma ga, lia Gai Tut gor ko de nyɔk nɔŋ ma. Ko lia Gai Tut mani, tɛkɛ miɛ ca record wi̱i̱, cɛ rɔɔdɛ record wi̱i̱ na na. A wa ca kamera, ca yiëë lo̱k tia, cɛ te thi̱n kɛ run, wa tɛ tɛkɛ. Lakin kɛ li̱w nan cɛ liŋ ni jɛ kä ji̱ mɛ nan ciɛ lar ɣöö nɛnɛ. Mi lar kɛ ni jɛ nɔ ɣöö jɛ ni ci lia̱a̱dɛ tekɛ run i̱ ɣöö ka̱n aŋa lar naath. Ɛn täämɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ nyɔk ɛ ben nhial gua̱a̱th mɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö ba nyɔk ɛ thiec i̱ kɛn i̱ jɛn i̱ li̱w wee di̱i̱n i̱ dan kä ŋuɔ i̱ cu kään kɛ jɛ la ɣöö jɛn ka̱n lia̱a̱dɛ ka̱n aŋa lat. Wa tɔɔt ɛmɔ kä ŋa näk jɛ mɔ. So cikɛ ci question tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben ɛnɔ. Gɔaa ɛn lia̱a̱dɛ nɛ ka̱n ŋa lat ni jɛ. Jälɛ kɛ Abdalɛ nɔ cɛ lat jɛ mɔ. Abdalɛ Cuɔl. Hello. Ɛ Nuɔr. Ɛ Nuɔr. Ɛ Nuɔr. Wur Pangak. Abdalla Cuɔl Dɛŋ. All right. Jɛn la jiöön ni na gal ti mac ti cɛ wä lor. Ba na lɛ jiö cɛ wä kä Mamuri, lakin kɔn nɛy ti la ji̱ kuey mɛ ŋäc nɛy. Ba ki rɛy Nuɔrä bä cɛ cua mi jiääk mi ca yɛ go̱r ɛn ɣöö lat jɛ mi ci wee leŋ yɛ rɛy Nuɔrä bä dee kööl muni. Then ma mɛ ram yu biɛt kɛ biɛt. Ɛ näk dɛ te ram mi bäär jɛ mi dil jɛ kɛ barkɛ dɔma ciek mi la nuŋ kä jɛ gaat wek kuɔth gal dee ka kɛn. Gaat wek kuɔth. Kɛn dan diɔk tekɛ kɛ rath mi cɔal i̱ Manyɛl kɛ mi cɔal i̱ Cuɔl kɛ mi cɔal i̱ Ŋuɛn kidɛ kɛn dan diɔk. Tekɛ kä rath. Ala ɣöö kua ɣöö ko̱r rom a kui̱ liɛɛl kɛnɛ kui̱ liɛɛl ba dɔ̱ŋ gua̱th. Gua̱a̱ li̱w a thi̱n jɔc ni ɣöö ram mi te rɛydɛ kɛ nyin Kuɔth Ŋundɛŋ ti kɛ ɣöö ni gua̱a̱ li̱w a thi̱n ciɛ gua̱a̱ mi bay rɔ cɛ wä li̱w. Kam lual i̱ da̱a̱r rɛw te cɛw ciɛ wun te wi̱i̱ yiër kɛ jɛn thiac jak. Ciɛ gua̱a̱ mi bay rɔ. Kɛn lual da̱rä wä tɔ kɛ Nuääri ca lual ɛ jɔpkɛ. Ɛ yɛn gua̱a̱ tɛth ɛ thi̱n. Cɛ kärɛ ni kɛn da̱rä wä nɛ la cuɛ kɛn lual ɛ tɔ. Yɛn bar kɛn ni grenade lɛtdɛ. Cu grenade kulɛ wä mar. Jɛn cuɛ ji̱dɛ yo̱ ŋɛr. Thilɛ puɔ̱nydɛ mɛ dɔ̱ŋ thilɛ bar. Tëë thiecdä diɛn. A wa̱a̱ Taban Dɛŋ ka gua̱a̱r dan nɛ kun a te rɛy kuäärä mɛ kua kä go̱rä gua̱a̱r diaal te rɔ te na ko̱r ci nɛ diaal jɔy wa̱a̱ te wi̱ni nɛ Taban Dɛŋ ka. Rɛy jɛn. Ɛn Taban. Ɛn Taban. Kɛnɛ wurɛ mɛ cɔal i̱ Lul Kuɔt Duɛɛr. Ɛlɔ cua kä ja̱ ɛlɔ wä ka̱n kä ŋiɛc ɛlɔ dicni. Cua kä ja̱ ɛ Gäräŋ cua kä ja̱ kä Libya. Kɛ ɣöö bikɛ wä ruac kɛ Gaddafi kɛ thok jalamni mi di̱i̱t. Kɛ Lul Kua̱r ɛ ŋäc ɛ thok jalamni lɔ̱ŋ. Nɛ ca kä ja̱ kä kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ nyar ɛn Lul Kua̱r ɛ nyar kä mäni ɛn Taban ɛ nyar. Gaddafi jɛ wä lɛn ɛ dɔal kä ɣöö ɛ nyar thilɛ kɛ lɛc. Taban Dɛŋ ka. Kɛn da̱ŋ rɛw kɛn ɛn Lul. Kɛn ɛn Lul. Cu Gaddafi wä kä ɣän dee, Gaddafi wä kä ɣän dee ruac kɛ nɛy ti nyaari di wiaa puɔt kɛ lɛc. Cua kä naŋ duel wal ciɛ kulɛ bä ruac kɛ kɛ. Lɛc ti la tɔ nɛ thok ɛn Taban kɛ pua̱a̱t. Wow, wow. Ɔ lɛc kɛ ti gɔn gat nyɛ kɛ cikɛ lɛc kɛ ɣɔt wa pua̱n kɛ. Ɛ pua̱a̱t kɛ ni kɛ. Wanɛ mɔ dhämɛ nɛ dan nɛ ba bɛ nööŋ kä Itäŋ. Ci dee ɛn juɛt juɛt kɛn ci nyɛ ruɔp ti. Cikɛ wä gak kɛ bär kɛ min cɔal i̱ bɛthɛ. Jɛn ala ɣöö ca ko̱r mi tɔt ca ruɔl kɛ bär. Cua i̱ wä nööŋ ɛn Taban. Ɛn nööŋ jɛ kä Panyudu kiɛ wi̱ni. Cua i̱ wä nööŋ kɛ dee cɔal i̱ Wuɔl Lual mɛ la dee nana. Cur thamit jäl kɛ jɛ mi. Wuɔl Dol. Ɛ jɛn cuɛ cua gɛrɛ kä Itäŋ mi la lat ba ŋi̱i̱c ɛ gal mi ca i̱ jek wä jak dan mi duɔ̱ɔ̱c i̱ jek ɛ kɛn. Ɛ jɛn ben ɛ jɛn gɛrɛ kä Itäŋ nɔ. Okay. Ɛ jɛn Wuɔl Lual kɛ. Okay. Jɛn ben rɛy kumɛ nɔ la wä jɛn nööŋ kɛ ni jɛ gua̱a̱r dan ca lec kɛ yɔ pua̱t tin ɛ kumɛ. Ɛ nhiam kumɛ la wä jɛn cɛ yɔ bɛ rɛy gua̱a̱r ɔmɔ cɛ cuan duth rɛy. Cual kam ŋa̱t kä cɛ cua Wuɔl Dol muc. Luny da jaw cua yɔ bäŋ kam Wuɔl Dol. Wä duɔl bä lɛl ko̱r ko̱r diɛ wä jɛ mi cɛ kulɛ jay ni piny du jɛn kan kulɛ tit dɔ. Wa no̱o̱ŋ ni ɛn gua̱th in tɔrɔ. Kɛ jɛn wä duɔl kɛ yɛ yi täŋ cuɔ baŋ kä bɛ la ga̱a̱cdɛ. Oh. Okay, nɛy rɛ kɔn ti kɛ question Taban jɛn cia liŋ ɣöö Taban. Bɛ ben däär gua̱a̱dan ɛ jɛ thiɛ mɛ thilɛ lec thi̱n cua kulɛ bä moc kɛ lɛ jɛ thi̱n ca bä ka̱m wä dol. So question Taban jɛn ɔmɔ cia liŋ ɔ. Yɛn nɛy diaal kɔn ci ti kɛ question Taban. Thank you so much, mama. Tɛ a luɔyɛ kä thi̱n ti kɔn ya thi̱n ko naath kɛn kula gɔrä thi̱n ni kɛn. So cɛ gɔaa lɔŋ wä ci nɛ ŋa̱c mani wä Taban thilɛ lɛ jɛ nhiam kumɛ. Wallahi kɛn gɔaa lɔŋ. A jɛn kulɛ näk na gal nyɛ kɛ ɣɔɔ yɛ na kɛn a wä rɛy ko̱r ni dan. Yeah. True. Kɛ ram mi ciek kɛ pa̱a̱gän bä ciɛ dec. Ca ben jɛ kä Kuba. La ɣöö kɛ gaat tëë kɔn te ya naŋ kä Kuba. Te rɛydiɛn kɛ ti ŋuan ti ci tɛ duɔ̱ŋ. Tɛ ram mi cɔal i̱ Duɔ̱ny Tai Tai, Tai Tai Badɛŋ. Wa lia̱a̱dɛ li̱wɛdi. Ey, kuecɛ jɛ. Kuecɛ jɛ Tai Tai. Cɔal i̱ Duɔ̱ny. Duɔ̱ny Tai Tai. Ey. Kuecɛ jɛ. A wanɛ mɔ cua kɔ yop ben te yɛ la ɣöö lät ni yɛ la. Lät ni yɛ kɔn nɛy tëë käp tiɛ luli la kua̱r tiɛ luli la ta yin dääk. Käp mi cɔal i̱ tiɛ lul wan. Käp kɛ tiɛ lul tu ɛ Yar Jɔk ciɛ ma kuec luɛth. Käp kɛ tiɛ lul three ɛ ŋa̱t ɛ ciek jäŋ mi te thi̱n. Käp kɛ tiɛ lul four ɛ ciɛ ma nyal kueth. Te kä pa̱a̱th wanɛ mɛ cɔal i̱ Kuru. Njɛ. Njɛ. Cɔakɔ yo̱o̱ wä nɔ yo̱o̱ wä mäni yo̱o̱ a thar pa̱a̱m kap kɔ jɛ nya puɔ̱ny ni nyɛ nya. Tiɛ lul five kap kɔ jɛ nyɛ bil ma kuɛn. Inɔ kä kɛn tiɛ lul i̱ diaal inɔ a wanɛ mɔ ɛn kuäär kä kɔ ɛ jɛn Taban. Lɛn ga̱a̱c mɔn thɛkɛ. Wanɔ cu latda yu dini, cu latda yu dini ɣöö la nɛ yap riɛn ya yɔɔt. Ba kɛ yɔɔt ɛ ti ji̱ tiɛ lul ɛmɔ. Ba kɛn a bɛl ba kɛ kap kä piny muɔɔr kɛ wuɔth kɛ. Ɛ lap riɛn kɛ cuali ba kɛ kap ba kɛ naŋ kä piny muɔɔr bi dee ni kɛ wä lor ba kɛ wä naŋ bil pa. Tha̱a̱ŋ kiɛ naŋ ko̱r te kɔn ko̱r Nathɛr kɛ ko̱r jiök kɔa̱ nɔ. Mi nɛ cua bi̱i̱th ni kɛn lätdɛ tɔ. Jɛ nɔ ka̱y rɔ la ben nyɔk mi la thiek kɛ kun nyuɔn la nɛ cua ben thiek cɛ ben jal kä itäŋ. Ɛn tɔ diaal tɔ mi da riwdiɛn la jal a pɔrɔn kä cɛ cu ben a man gan bä. Jɛ nɔ. Okay. Okay. Ɛn gat nyɛ kɛ ni duel wan mi cual di mɛ cual ikɛ kuat thin. Ey, Libya. Oh. Kɛ go̱r ni yɛ ba kɔŋ ŋa̱cni bɛ wä lɛ ci ti kɔn wa kä Libya. Ya, kɛn wurä di̱t mɛ cɔal i̱ Lul Kua̱r mɛ wa ca ben na kä Nathɛr kuɛ ma kui̱ lɛ na la liɛŋ ni. Okay. Okay. Ɛn Gaddafi bä mɛ ci Nimeri jiɛn. Ɛn Gaddafi cuɛ bä gak kɛ Gäräŋ kä ɣöö kua wä rɛy ma yi Nimeri jiɛn ɔ. I̱ Gäräŋ ɛ jiɛ wee ciɛ duun Nimeri ni dan in jak nɛy kä tɔ dɔɔr. Ɛ jiɛ kä cɛ rɔ lɔŋ kä yɛ i̱ Gäräŋ ɛ jiɛ wee tuun nɛy ɛ nɛth piɛl i̱ bi duun Libya kä bak wä thuu bi duun Libya. Jɛ cu Gaddafi cu wä. Cu yu duɔth nin cu SPLA yu duɔth. Okay, ca wen ɛnɛ ɛŋa mi kuc ciöt mi cɔal kɛ Nyaŋgat, ɛŋa mi cak jɛ kä kɛn gari tin kɔn cɔal kɛ gari kumɛ South Sudan. Ciöt mi cɔal kɛ Nyaŋgat, kɔn nɛy ti cɔal kɛ Nyaŋgat ni wa kɛ Nuɔri. Wa kɛ ɛŋa mi cak jɛ ciöt mɔ. Wa ba Nuɔri cɔal Nyaŋgat. Ɛ nyɛ gat wa rɛt nɔ jɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ thok buny asasen. Ɛ kɛl ma mi te thi̱n kɛ thok buny. La derɛ ciek kɛ nyɛ gath kiɛ cärɛ kɛ ŋu tidɛ. La ɣöö riet mi ka̱n te ni jɛn thi̱n ciɛ riet gätdä duundɛ ɣöö ca kä kuɔ ben nyɔk kɛ mi kuakä dhi̱t kä thi̱n. Okay, ɛ ram ɛ kui̱ wä dhi̱t ɛn ɛ ciɛ kulɛ wä koc ɛn ca wä dhi̱t kɛ dhi̱n mi ca wä ciɛ ca wä ca nuɔri. Ɛŋa mɛ kui̱ jɛ nuɔri ar namɔ? Ci yut te ni ɛn kuëth thi̱n ka̱a̱clɛ ti dee ram mi no̱o̱ŋ jɛ raar ko nɛy na yut tekɛ nyanyɛ tu. Nyanyɛ tu jɛn na yut cɔl kɛ nyɛ gan kɔc nyɛ gan. Nɛ, but cäŋ thilɛ mi ci gät bä. Ba i̱ wa cɔal kɛ ran nyanyɛ tu ɛ nyɛ gat. But asasen cɛ rɛ mi ɛ thok buny mëëdan. Cɛ rɛ mi ɛ thok buny mëëdan. Cɛ rɛ mi ɛ nyɛ gat ni jɛn. A kulɛ wä rit kɛn duɔp mɔ. Oh, okay. Ɛ nyɛ gat ɛ business, eh? Kɛ thok buny, right? Ɛ business kä buny. Lakin ja yɛ bä rep kɛn duɔp mɔ. Ja yɛ bä naŋ jɛ. Duɔ̱c tai tai. Yaŋ i̱ wakɛ ŋa̱t kä wakɛ ran ɛ kuäär kɛɛl kɛ ŋa̱t kä kɛ nyuɔn bany. Ɛn ŋa, ɛn gat rin mɔ. Duany tai tai ba. Dee cɛ dit ɛlɔ̱ŋ bä. Dee cɛ dit ɛlɔ̱ŋ mi tëë kä rath ɛ Gat Macar kiɛ tëë rath ɛ Kiɛɛr kiɛ tëë kä rath ɛ ram ɛ dɔŋ. Cɛ dee kɛn jɛn nyuɔɔn. Kä wanɛ mɔ dɔ̱ŋ ba ben ɛ gua̱a̱k danɛ cɛ jal kä pärɔn cɛ päl. La riwdiɛn la wakä ŋa̱c kä pärɔn. I̱ täŋ ci dee ni cieŋ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn kanɛ lɛ tëëdä. All right, okay. Cu rɛwdɛ ɛn dämänɛ danɛ mat nyanyɛ tu kɛnɛ SPLA. Ɛn gar col ni kɔaŋ. Ca inyɔn kä luɔc jɔk kɛ lia̱a̱ Abdal Cuɔl Dɛŋ ma mi waŋ amɛ näk jɛ. Abdal näk kɛn ji̱ SPLA. Bärä ni ɛn dhol ti la dhol pan gak bä. Ɛ jɛn ma jɛn ko̱r mi ciek kɛ ko̱r mi la tɛɛr kɛ mɛ tämɛ mi la luɔny kɛ ni ɛn nɛ ti ji̱ kuey mɛ. Ni ɛn ji̱ dhɔr ba kä luɔny ba rɔ wä näk rɔ. Ɛn jɛ nɔ. Okay. Ɛ cä liŋ ca wee ca lar gal ca tet wä temɛ Gäräŋ. Gäräŋ cä tɛm gua̱a̱ danɛ nyi̱i̱ŋ ɛ tɛɛr kɛ ko̱r thi̱n. Okay. Gai tut, gai tut ma wa ca duɔ̱c yɔ. I̱ ca duɔ̱c, i̱ ca kuny kä ca duɔ̱c guamɔ. Mɛni lar nɛ yɛ thuɔ̱c jɛn ca kuny kä cua duɔ̱c puc. Tɔrɔ kan kɛ guamɔ kan ŋa̱c ko kɛr bin ɛ kot nɛy kɛɛl kä i̱ täŋ. Ben dakä thiac jak. Taban cakɛ dee lɛl guam mi ta̱a̱ thi̱n. Dɔ̱ŋ ci kɛn duundiɛn wä lɛl kärɔ̱kun wä la tekɛ tamam ni kiɛn ti wa cuŋ. Cä lɛl la wa̱a̱ thi̱n la duɔth thok duëël. Kanɛ ŋa̱c ɛnɔmɔ la liɛŋä jɛ pa̱ny. Kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri la ruac ti but kanɛ nɛn kɛ waŋdä. Okay. Okay. Tɛkɛ ram mi cɔal i̱ Kuac Ka̱a̱ŋ, Kuac Ka̱a̱ŋ Dɛth. Wa Kuac Ka̱a̱ŋ diaadɛ. Kuac Ka̱a̱ŋ jɛn duɔl i̱ wa duɔl i̱ Gat Macar kä Boor. Jɛn gua̱a̱c wa kä cu wä dhiec thi̱n ɔ. Wa kä cu wä duac mac thi̱n ɔ kɛn ja̱a̱ŋ Boor. Cua yot nä. Tëë ni kɛ wi̱c puɔl mi cɔal i̱ wi̱c puɔl Kuac Ka̱a̱ŋ cä wä jɛ Boor nɛ. Te wi̱cdɛ ni kɛ piɛth cɛ do̱ny ni kɛ piɛth jiaath ni te thi̱n. Yeah. Okay. A wanɛ ni wanɛ mɛ wa tɛkɛ. Tɛkɛ question ti ci bɛ rɛy ti kuɔyä. Kuac Ka̱a̱ŋ jɛ lia̱a̱dɛ na cɛ liŋɔ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cia thiec kɛ lia̱a̱ Kuac Ka̱a̱ŋ. So jɛn lia̱a̱dɛ na mɔ. Sorry, tɛkɛ some question ti ci rɛ nhial ɛlɔ̱ŋ. Ti luɔyɛ ni kä jɔw. I̱ wa nɛnɛ kä la ta̱a̱ dan nɛ däk kɛ bur mi cɔal kɛ Paulina Matip Nhial. Mëë däk piny kɛ SPLA. Guakä cikɛ gak thi̱n kɛnɛ SPLA, gak kɛ di̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ni tɛk mi tɔt mi deri ŋa̱c thi̱n. Paulina Matip. Disagreement diɛn kɛnɛ ŋa̱t kä. Ɔ Paulina Matip cä kac bi kac kɛn Bilpam cä yɛ ŋäc. Jɛn dɔ̱ŋ tëë thi̱n ni kä dɔ̱ŋ ɛ dha̱a̱p bin mi tɔt. Jɛn lɛ mi tëë thi̱n ɛ juɔyɛ kɛ kɛɛl kɛnɛ ŋa̱ri tëë tuɔr kɛ piny. Kɛ turiɛn piny ɛ tuɔr kɛ piny kɛ nath ga̱a̱cni, nath Benson ni. Ku Benson rɔ kulɛ wä thilɛ mi buny. Jɛn mi tëë thi̱n kä kän ciötdɛ kɔn ko̱k ni kan ŋa̱c. Ba yɛ ben ŋa̱c, ba yɛ ben ŋa̱c, kɛn wä kul wä kä Jubɛ mëë yɛ kul wä Jubɛ la liɛŋ ni jɛ kä Khartoum. Ba dɛn dɔɔr ni ɣän kɛ rɛ kɔn ko̱k ni kɛ guuk mi gɔaa. Yeah, thank you so much, ma'am. Tɛkɛ question mi ca thiec gat kɛl ɔn kä question ni very important. Go̱r kɛ jɛ wä biɛ lar kɛn yɛ gɔaa. Go̱r kɛn nɛnɛ mi kuɛ tɛ tɛkɛ William kɛ jɛn gua̱a̱th dɛn ca nuɔr kun a thin kɛ 2013. Ŋumɛ guiy mi derɛ lat. As a ciek du mi ci ku tɛ kɛl ko ji̱n cia kuɔt tɛr kɛl in jɛ. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kɛ 2013. A wa ŋumɛ dee William a lat. Ɔ mi tëë tɛɛkä. Cakɛ dee ya kɔn top. Ɛn tɔ diaal inyɛ rɔɔdiɛn tɔ. Thiɛ mi derɛ cak tuɔɔk kä kɛn diaal. Cäŋ ni ɛn kɔm ɔmɔ bä ko̱o̱ŋ kiɛr. Ɛn gɔ̱a̱rä bä, gɔ̱a̱r mi nyun nyun mi cɛ rikɛ, dee cɛ rikɛ ɛn gɔ̱a̱r William. Dee te ni ɛn William wi̱i̱ kɔam cɛ daa riɛk kä cɛ daa jɛn kiɛr. Cɛ daa jɛn kiɛr. Kän tɔ diaal inyɛ rɔ tɔ car dee yak nyɔt. Wow. Jɛn ci liŋ dama nan gar wä ci ti mi gɔaa ci liŋ lɔ. Jɛn ci a liŋ wä jɛn wä ci liw. Mi tɛ tɛ kɛ cikɛ dee ca tuɔ. Thank you so much, ma'am. Yeah. Okay. Tɛ kɛ ram mi ci ti gua̱a̱th mɛ. Ala gɔr den kɔm cor. History de. Wa dir ni la ma tɔt kɛ kui̱ kɔm col kɛ ta̱a̱ dan ni tekɛ yɛ dɔɔr kɛ jɛ. Ɛ kɔŋ thilɛ, thilɛ muckilɛ la ɣöö tekɛ gua̱a̱th mi tɔt mi dee wä kuɛn ni gua̱a̱th dan ni bä nyanya tup bä mat kɛnɛ SPLA. Cu kɛn la wä tɔ cu kɛ dee tekɛ kɛ muth lum. Kɛ ɣöö kuakä da̱a̱k ni kɛn kɔmɔndɔr thuk duëli. Jɛ na nath bi diit kɛ nath bi diit dɛɛŋ kɛ nath tot wɛɛni. Jɛ na nath tot baŋ ŋɔaŋni. Wanɛ mɔ ca mɔ kukɛ duɔl kɛ kuany lɔw ci bi diit ca wä dee kam kɔmɔndɔr kä ɣöö high command. Jɛn cikɛ wä duɔl kɛ Gar Col Kɔaŋ. Taban Gar Col Kɔaŋ ku kɔn ŋa̱c yɛ lɔa, lakin lɔa mi pith cie mandɔndɛ. Jɛn cɛ kɛ gar lɔ kä cɛ kɛ ji̱ ɣän ni bä luny jɔw ɣöö taban cɔal Kɔaŋ Nyaruɔt Ja̱a̱ny. Ɛn ŋäc kɔn ɛ wur cieŋ yɔ̱ŋ. Wee ɣän cɛ luny lɔw. An kɔmɛ mɛ ko̱n ɛ dan kɛn gar ga ji̱ Nathɛr dee kam ni kɛ mɛ tekɛ, dee kam ni kɛ high command kɛ lɛ kulɛ tekɛ duɔl col. Injɛ na. Ɔ, wuna bi diit cukɛ rɔ nyɔk ben kä nyuɔn ca wen tämɛ Gar Col ni Kɔaŋ cɛ wee bɛ luny jɔw cɛ luny lɔkä. Ɛn kɔm, ɛn mɛ dee adun amɛ kuɛ kam jɛ. Nyuɔn cu wä wä. Cua Yuthop Gordon. Känɛ lɛ wä tëë la ram mi luny kä lɔw. Cu rɔ yu nyɔk wä. Cuɛ da cä kuɔn ɛ ɣöö jiäk ɛ nyuɔn tɛkɛ kä ɣöö gal i̱ ci wä ni gaa jiök ɛ kɔm ni da̱rɛ wä thaban kɛ ti muɔny muɔny ti kɛ ti la päl. Ɛn jɛn. Ɛn jɛn ɛ. Jɛn ɛ cä ŋa̱c. Okay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa, I think ci ɣɔwdan cɛ la wäär kä ci thaak can gua̱a̱ mi di̱i̱t cɛ nɔ naŋ kä cuc puɔ̱nydu. Yɛn nɛy diaal kɔn a te guic gua̱a̱th ma banɛ question kɔn banɛ kɛ so man an ŋuɔ̱t is still ba nyɔk kɛ nɔŋ live ko jɛn history nɛmɛ go̱r jɛ banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Ŋän cɛ rɔɔdä moc kä mɛn ji̱n bɛ dɔ̱ŋ ci rɔɔdä moc ci ram kɛɛl a lar gua̱a̱th mɛ wä go̱r kɔn a den a bok den a jak kam raar, yes, ɛ riɛn mi gɔaa. Den a bok kam raar kɛn ciek kɛn ti ko banɛ ŋa̱c jal ɛ jäl kɛ gua̱n kɔn rɛy kumɛ. Amäni ɣöö kɛn ɛ tämɛ ca ciɛ ŋän ca ŋa̱c ɛ tämɛ ɣöö ca kä jiök ɛ Ŋundɛŋ ɛ ɣöö cuarɛ a bo̱o̱th. Okay. Ɛ ɣöö ci na bo̱o̱th ɛmɔ duun thaak ɛmɔ one day ba moc kɛ cäŋ go̱o̱rɛ jɛ ba thaak. Banɛ ba lat kɛ mama bɛ lar kɔn luɔt thaak. Cärɛ mi jɛn ca la cok piny lar kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ cärɛ kɛ mi ɛn cok kɛ banɛ kɛ dhil i̱ tɛŋ piny. Wä mɔ go̱o̱rɛ ŋäc mi gɔaa thilɛ lɔŋ ɛlɔŋ. Banɛ cäŋ mi rin banɛ rial kɛ kui̱ mandan kɛ ci mandan cɛ cuy bɛ wä tɔɔy. Ca la wärä tɛm guanan te thin. But ba gua̱th nyɔk kɛ rial kɛ jɛ juɔk käni mi ba nöŋ ray mi mandan. Banɛ duŋ ci wä nɔ bɛ lat. Okay. History sa banɛ kɛ bɛ lat. Yeah. So bi ben raar kɛ Arabic kɛ jɛn cäŋ ɛmɔni. So bi speech du bi ɛ sop kɛ Arabic kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ ji̱n mama. Okay. Mi te mi go̱o̱r message mi bi sop bi ɛ ben lar nɛy tin kɔn cual kɛ ji̱ South Sudan. Kɛ juɔk mi bat ba lar ji̱ ban wä rɔy kɛ telephone ba wä lar ji̱. Bi nyin kɛ cu guir tin go̱o̱r wä bi lat. So banɛ cäŋ thaak cu nyɔk kɛ go̱o̱r kɔn nuɔri kä la mɔc rɔ kɛ bɔwni yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tɛkɛ ti ŋuan di ca yiey kɔn kam piny ɛ tɛm. Ni kä lia̱a̱n li̱w kɛ nɛ kɔn. Ram mi nak kɛ ciɛ ma ni kɛ ɣöö jɛ ni ɛ raan kumɛ kɛ ɣöö ci na rɔ da̱a̱k. Nɔmɔ no̱ŋɛ tɛɛr kä kɔn rɛy ciëëni kɔn la kɔn rɔ wä guiy ni gan kɔn ca gua̱a̱r ni ŋa̱, but go̱o̱rɛ jɛ gɔaa banɛ kɛ da̱a̱k ti diaal ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Banɛ kɛ la da̱a̱k ni kɛ banɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö mi bi kɛ kɛ kui̱ kumɛ kɛ ci na da̱a̱k rɔ ca luni jɛ gar guur wä ben inä. Lakin ni da̱a̱k rɔ ti ri ca tuɔ̱ɔ̱m ni kɛ ɛ siasa. Mɛmɛ ɛ mi gɔaa mi cä liŋ a tɛ la wä ca ŋa̱c ni gɔaa ɣöö mi cäŋ tɛ kɛ raan na mi ca na mi dan ɛ gua̱a̱r lɛn. Cä tɛrɛ bi rom gaat kɛ kɛ wä jɛn ɛ kumɛ kɛn ɛ kumɛ tɛ nyiey. Ciɛ jɛn ɛ mi go̱o̱r liɛŋ ɛn ɛmɔ kä nɛy diaal kä jɛn bä canɛ nɛy tin kɔn ci li̱w bä canɛ li̱thkiɛn canɛ kɛ ŋa̱c ɛn täämɛ. Thank you so much Mama Nyancol mi tɛmɛ deri lar gaatku kɛ riet in jɔak kä ji̱ bä guamɛ nyɔk kɛ lo̱c ji̱ kä banɛ cɔwdan banɛ jɛ cɔw gä. Cɛ guamɛ ca luɔc ji̱ mi tɛmɛ go̱o̱r deri ku lar. Gua la wen kɛn li̱th dɔaarä ti ikɛ li̱th ti dee cɔl. Cäŋ ni yɛn dämuɔɔr deri yɛn naŋ tämɛ kä ciɛ dee col. Ɛn nin kulɛ te thi̱n kɛ ɣöö lar kɛ jɛ Baibol gal ɛ Jesus cɛ bäkɛ ɣöö bä ŋuɔ̱t bäkɛ ben tuel. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ci naath thil mi cɔal i̱ thɛ thil jɛ. Thil ɣɔw mi cɔal i̱ Nuëër kɛn ti diaal ni li̱th ti ŋuan diaal ti buɔ̱tdɛ Nuëër buɔ̱tdɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö mëëdan cäŋ ni yaŋ mi na̱kɛ cuɔl ri jädu. Ci la mi̱th thi̱n cäŋ ni pi̱w cikɛ math pek mɔ. Kɛn ti diaal tin tämɛ ca nuɛn ni kɛ ca̱a̱r. Kɛn li̱th dɔaarä ti gua̱a̱ndan in ca yi gɔ̱a̱r thi̱n. Ŋuɛ̈tdan la ɛn dhɔr gat lual ŋut, gat lual ŋut tekɛ ŋut lual tekɛ gaŋ lual ɛ jɛn la gua̱a̱r dɔŋ. La pal kɛ pali cäŋ gua̱a̱rdan kän ji̱th kɔn di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn pali tɔ̱tɔ̱ la ka palkɛ tëëkɛ rieet ti la yɔrkɛ ti la larkɛ ba wee ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ rieet dɛmɛ la rieet lieth Garaŋ. Känɛ kɛ dit ciekɛ dit ti la kiɛt kɛ ti. La liɛŋä ni ɣöö wa la Ŋundɛŋ thok da käp bɛ ɣöö ŋak yɔ̱ŋ cur dueer cɛ kɛ Garaŋ nɛmɛ. I̱ bia Garaŋ nɛn kɛ Garaŋ jiɛth. Ɔ wanɛ mɔ bi rat dee diɛn nyɔk kɛ yor ɣän gat mi tɔ̱ thaban kuak kual la ta̱a̱ ŋu thak wa pal la bä guiy bä guiy bä guiy kä bä liɛŋ. Kä kiɛt kɛ ni ɛn diit Ŋundɛŋ tɔ kä mäni mɛ ci nɛy ben ɛ nyier bä kɛn ti la nɛy ka dɔny bul kɛ thaban ni ɣän put cɔt giɛɛr. Ɛn jɛ la ri̱c damɛ dan. Ri̱cdun cɔal ɛ la wä wanɛ mɔ. Ri̱c daw. Ɛ put, kɔn put cɔt giɛɛr. Ɛn jɛ. Ti run an di tämɛ. Ta̱a̱ jɛn 605. Wow. Wow. Yeah, thank you. Ɛ la wä wanɛ mɔ duŋ ga̱a̱c ɛmɛ bä. La liɛŋ ba wä nɛnɛ. Ɛ di̱t yɔ ci na kä thuɔk ɛ pal kiɛ yɛl te di̱t da̱rɛ te wä ruac. Wanɛ wä kän kɛ ni kac raar kɛn ga̱r wä. Ŋot kɛ ni rɛy kɛn diaal. Ba wä nɛnɛ, ba wä ca wä nɛnɛ, yɛn ni bia te raar bia wä Nuɔri Buɔɔr, mɛ dan kui̱ mɛ kua la cɔal kɛ Nuɔri Buɔɔr. Bia wä Nuɔri Buɔɔr. I̱ luny jɔw kä käny cäŋ. I̱ ci ga̱a̱c bi luny jɔw. La ga̱a̱c tuut ɛmɛ. Kä ca moc kɛ dit. Thilɛ dit mi cä mɛ liŋ, ɛn dit dee la liɛŋ. Cäŋ ɛ niɛŋ dit kiɛɛr payɛ jɛ ben liŋ, ɛn dit dee la liɛŋ ɛ bɔ, la liɛŋ ɛn dit gat ɛ ba̱ny, gat ba̱ny ku yi̱i̱ kä rɔadɛ. Ɛn jɛn ɛ do̱r, ɛ däk piny wä ram ɛ ciëndɛ, wä ram gɔlɛ, ɛ tut kuɔth. Ɛn jɛn ɔ la ɣöö, ɛ yɛ ku tin ɛn mɛ cikɛ ku wek mi jɔc kɛ ca kɛ nath nyuɔn ku geer. Kä köpɛ ca bi gɛ̈r kä bɛy bo̱o̱r. Nath kär binɛ gɛ̈r kä Pacalɛ. Cɛ mar jiö ma, cɛ wee ŋa. Cɛ jiö nyuɔn la kɛt kɛ mɛ, kä rɛy pal mɛ la liɛŋ mɛ. Cɛ biɛn nyuɔn mɛ. A, gat mɛ. Cɛ jiö ma ni ɛn ga̱a̱y. Ɛ la lat kɛ mɛ. Cɛ jiö ma jɛn ga̱a̱y tuut mɔ, ga̱a̱y mɔ. Ɛnɔ bi na, bɛ temi bi tuɔɔk, ba ga̱a̱y tuut mɔ ma, cɛ bi luny jɔw. Ɛŋa pi̱i̱ mi luuk, ɛŋa jiök gat dee puɔ̱ny cin, ɛŋa la lat ti buɔ̱m buɔ̱m. Jɛn. Gat ba̱ny kula cɔwdu kɛnɛ muɔr, kɛnɛ gat muɔr ga̱a̱y. Ɛn jɛn. Ila ɣöö kɛn nyin kɛn ti ca lat kɛn nyin Ŋundɛɛŋ ti tëë kɛ ram mi muc dit, kɛ ram mi la lat ni jɛ kɛ riet mi la yuɔr kɛ ni jɛ ciɛ kɛn riet Garaŋ. Ɛn Garaŋ kan dit mɛ liŋ. A yɛŋ ni ɣöö ŋa ɣöö. Kä riɛk ni, kä riɛk, dit, kä riɛk, kä riɛk. A riɛk kuakä la pay bɛ liɛŋ jɔw bɔn tɔŋ mɛ dan la, mɛ dan la liɛŋ ni ɛn ɣöö yɛn bia wä kä käny cäŋ. Lunydun jɔw ci ga̱a̱y bi luny jɔw. Kä ram mi dan bi yɛ bɛ naŋ rɛy. Yɛ gar mi cam. Mi tɔt. Kä jɛn bi ben nɔ bɛ ben naŋ ni yɛ bi bɛ naŋ rɛy. Jɛn ɛ kulɛ wee na päp kɔri. Lakin cɛ mi cɛ lar ni i̱ cɛ bi te gua̱a̱ tuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔ. Jɛn ɛ lat a wee kɛ wi̱c na kɔri kööŋ gua̱a̱rdan ɛ tuɔk kɛ jɛ thi̱n ɛ gaari cɛ te thi̱n ɛ riɛk. Bi ben ben ni kɛ jɛ. Jɛn. Wa kɛ riet kɛ. Kä cɛ na bɛ naŋ rɛy bä, muc jɛn tha̱a̱ŋ mal nɔth. Lakin a naŋ rɛy mɛ. Ciɛ naŋ rɛy yɛ kan luɔt. Kun a ilon wä nɛ daa wä rɛy mɛ wee dua̱a̱ ciek a wä kɛ na rɛy kä nyanya. Kɛ wee dua̱a̱ kä biat kɛ kuäär, la liw na rɛy kuäär. Okay, thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Ca wee dit, ca wee ŋu mi dit lar, tämɛ namba la jɛ last question, no? Kä yɛn i̱ diaal kɔn ci lɛl, ca wee ŋu mi guiy tämɛ kɛ jɛn dun dhɔaran mɛ kä South Sudan mɛ ku rɔɔdɛ riɛr nɛ. Ci nɛ i̱ diaal ku thin cikɛ, ci lueek diaal cikɛ nyan. Kä ci nɛ i̱ diaal kɔn la ji̱ ku caŋ wa tin kɔn te mi dee la dɛ kɛn cikɛ lɛ ni nyan bä thil mi luaŋ kɛ ŋu mi guiy thin. A thɛ ram mi di̱i̱t kä ram mi ci jal dɔɔr cɛ ram mi bɛ banɛ win ciɛ bi ŋu teti. Naŋ naan rɔ. Ɛn win nɔmɔ te thi̱n cɛ bi te yɛ ci na win. Cäŋ nɔmɔ cɛ rɛy na kulɛ li̱em yio̱w ti ca kulɛ bi nhɔk jɔw ti. Bi na win kɛ guɛy indan la guɛy yɛ. Ɛn jɛ na duundɛ go̱o̱rɛ ko̱r mi gɔaa. Ɣöö ma̱cdan mɛ. Cäŋ ji̱n, cäŋ nyuurä ji̱ rɛydiɛn ala ram kɛɛl kä ŋuan kɛ la ji̱ a cäŋ kɛ jiäk ram kɛɛl ni kual la cany kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Min deri kä kueth kä pi̱mi kɛ. A dɔl kɛ ni ji̱. Palɛ jɛ, thil mi ŋäcɛ. Lakin kɛn ɛn ɣöö ka̱n a cak nyuɔ̱th kä kɛ ko̱r mi buŋ. Ɛn jɛn nɛn ŋot kɛ kɛ yath kɛ kɛ yath ɛmɛ go̱o̱rɛ ruɔth kɛl mi gɔaa mi bum mi kɛ go̱o̱rɛ ɣöö ruɔth ɛmɔ dee te nɛn puɔ̱ny Jubɛ. Cɛ dee te ɛn gua̱thni te diaal te riak te muɔny muɔny te. Jɛn ba win cɛ bi te yɛ ca win. Jɛn in dee. Thank you. Yeah. In dee guic dee jiö ni kɛn dholi lɔcdiɛn la kapkɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ thuɔ̱k. Thank you. Thank you. Gua lɔŋ gua. Cia tekɛ liɛŋ a. Liɛŋ kɛ liɛŋ a liɛŋ a ŋa. Gua gua ni jɛn. Ca jɛn gɔaa mam ba gua̱a̱th nyɔk kɛ rial kä ma ban ba ruac kɛ nyin ŋundɛ kɛn gua̱a̱th thaak kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn tin nhiam. So ba gua̱a̱th rial kä kɛ juɔk mi ba ji̱ nyɔk kɛ nɔŋ live. Thank you ni diaal kɔn ci ben gua̱a̱th kɛ question mi ci lɛl nyin kun diaal ba kɔn down. Then kɛ cuɔk kɛ juɔk dɔŋ mi bia kɛ ba thiec kä jɛ. Banɛ ba muɔŋ kɛ man nan kä ba kɔn ba la tin diaal kɔn ba nɛrɛ ku gara tɛm bye for now ban de jɛ kɛ thaak thaak dɔ diɛn wɛ kɛ ben. Hi mama, thank you so much. I love you so much, mommy. Girl, me too. Thank you. Good girl, take care. Yeah, you too, mom. Good night.